Кулуктаах ыччаты спорка уонна эт-хаан сиин өттүнэн сайдыылаах буоларга үөрэтэллэр. Ол кэмҥэ ыс көйөргө хапсыһыыны кыайда Саха Республикатын спордун маастара кыһыл муннуктан тустубут Үөһээ Бүлүүттэн Любомир Николаев. Бүгүн оонньууларын кыайыылааҕа, тоҕус томтор оонньууларын кыайыылааҕа Өрө, убаастабыллаах, ытыктабыллаах бэтэрээннэр таҕыстылар. Тоон кэлэрэ. Василий Винокуров кыһыл муннуктан Өймөкөөн Бу көмөлөөр Өрөлө. Андрей Павлов, Үөһээ Бүлүү, Саха Тахсан Республикатын турар. спордун маастара уонна Алтан кэлин Егор алта Осипов, Бүлүү. Ыс хаастаах. көмөлөөр Федор Самсонов, Хаҥалас, Юрий Аамайтан Протопопов, бу Бүлүү. күрэхтэһиигэ кырдьаҕас аастаах Бу көмөлөргө бэлэмнэнэллэр тааччы тоҕуон диэтэхпинэ кинилэр ытыктабыллаах сыыспатым бэтэрээттэр буолуо. иккис эргииргэ хотторбуттар бу бөлөхтөрө. Сэмэн Максимов, Горнай, Алексей Иванов, Илиитэ Ньурба, олох бу көбүөргэ. илиитигэр күүстээх тииллэр дьэ дэлэҕэ оттон дьэ ыбылы Баһылай диэн ааттаабатах буолуохтаахтар. Элбэх күрэхтэһиигэ кытынна манна Тукоракка кэлэн кыстаата баһылаах бэйэтэ Өймөкөөн күрэхтэһиилэри кэрийтэлээтэ. Сири хапсаҕайга көрбүппүт, Тукоракка ыытыллар эмиэ күрэхтэһиилэргэ көрбүппүт. Кыһыл муннуктан аат Уонна кинини утары Василий Рожин кэрэйиттэн тахсан халдыра дьаллар. Ук еще бары переводтан көрөр. Ол кэмҥэ А-көбүөргэ алтын килэлээх ытыктабыллаах ветераннар хапсыһыыларыгар хапсыһыыны ыйда күөх муннуктан туттубут Василий Рожин, Кэбээйи бөҕөһө уонна Василий Винокуровы күрэхтэһииттэн туоратта. Василий Винокуровка күндү Василий ытыс Рожин тохтун тыстыһын бэлэхтээн кэбиһиэххэйин. Кыайан иһитистэ. Василий Винокуровка Эдэр ытыс ыччакка холобур буолан хайдахтаах курдук аранна. манна кэлэн хапсыһыылары ыһыылаах-хаһыылаах хапсыһыылары оҥорбутугар. Аата үөрдэн ырыллаллар Марк Андреев, Мэҥэ Хаҥалас, Илья Тимофеев Хаҥалас, бэлэмнэнэллэр Рустам Артемьев, Чурапчы, Александр Васильев Сунтаар. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ Эттон Киллэҕэ ытыктабыллаах ветераннар хапсыһыыларын хапсыһыыны кэйдэ Үөһээ Бүлүүттэн Саха Республикатын спордун маастара Андрей Павлов. Март Андреев, Мэҥэ Хаҥалас, Ылдьаа Тимофеев, Хаҥалас. Бу көбүөргэ Бу ырыллаллар алтон тоҕуон килилээх киилэлээх уолаттарга, ытыктабыллаах ветераннар бэтэрээннэргэ иккис эргииргэ хотторбуттар Б бөлөхтөрө. биирдии Сэмэн хотуулаах Максимов, уолаттар. Горнай, Алексей Иванов, Ньурба. Бэлэмнэнэллэр Петр Кычкин, Кэбээйи, Николай Попов, Мэҥэ Опа, Хаҥалас. Ылдьаа Тимофеев. Ыс көбүөргэ хапсыһыыны кыайда күөх муннуктан тустубут Быһыы улууспа эппиэттээх үлэһитэ Бүлүү бөҕөһө Юрий Протопопов. Ыс көбүөргэ номнуо оттон күрэхтэһиибит үһүс эргиирэ А көбүөргэттэн бэрт түргэн кыайыыны иһитистэ Илья Тимофеев, Саха Республикатын спордун маастара Хаҥалас бөҕөһө. А көбүөргэ ыҥырыллаллар Рустам Артемьев, Чурапчы, Александр Васильев, Сунтаар, бэлэмнэнэллэр Петр Соломонов, Илья Хаҥалас, Тимофеев. Василий Егоров, Горнай. Хаҥалас хапсаҕайын элбэх Ыс төгүллээх көбүөргэ кыайыылааҕа. ыҥырыллаллар 75 Республика киилэлээх дьоннор чемпиона. үһүс эргиирэ. Манчаары Хотторбуттар бу бөлөхтөрө Серафим Баһылай Ефремов, спартакиадатын Горнай, чемпиона. Алексей Эверстов, Үөһээ Дьааҥы. Бэлэмнэнэллэр Айсен Поскачин, Кэбээйи, Александр Баишев, Нам. А көбүөргэ быһа көбүнэ иһитистэ күөх муннуктан Александр Васильев, Сунтаар бөҕөһө. Ыҥырыллаллар Петр Соломонов, Хаҥалас, Егоров, Василий Егоров, Горнай. Василий Егоров түһүлгэ ортотугар ыҥырыллаҕын бырааһынан Петр Соломонов бырааһынан уһуллубутунан быһа кыайыыны иһитиһэр Василий Егоров, Горнай бөҕөһө. Утарсаачта кэлбэтэҕиттэн А көбүөргэ салгыы ыҥырыллаллар Иван Василий Васильев, Бүлүү, Алквиад Федосеев, Таатта, кыайыыны иһитистэ. Михаил Макаров Дьокуускайтан Бэргииргэ сынньанар. Бэлэмнэнэллэр алтын киилээх ытыктабыллаах ветераннар кыайыы-хотуу аргыстаах А бөлөҕүн спортсменнара иккис эргиир Петр Соловьев Кэбээйи, Роман Колодезников Уус Алдан. Ол кэмҥэ бэрт Туппар кыайыыны истэ тоҕуон киилээх ытыктабыллаах ветераннарга кыһыл муннуктан тустубут Сэмэн Максимов, Горнай бөҕөһө. Уонна салгыы боруонса медалиһын тустар быраабын ылла. Үс көбүөрүнэн кытаанах сытыы хапсыһыылар буола тураллар. Ыс көбүөргэ 15 киилэлээх уолаттарга. Бу бөлөх буола турар Алексей Эверстов. Бильярдка республика икки төгүллээх чемпиона, Дальний Восток призера. Бильярд оонньууга хапсаайга таан эмиэ маастар Алексей Эверстов. Онон дьэ көрөн биһин. Манна элбэхтэ бу кэнниттэн энтриэни киирсэлэр эмиэ бааллар. Онон манна хаалыхайан доҕоттор. Алексей Эвересте бэйэтиттэн ювелир буолар. Сыаналаах таастарынан араас оҥоһуктары оҥорор. Бильярдка республика икки төгүллээх чемпиона диэн этэн аһардым. Бу иккис төгүлүн бу соторутааҕыта кыайбыта. Комбинированная пирамида диэн көрүҥэ бастаабыта. Биир хотурулаах эбит. Серафим Ефремов Горнай. Кыһыл муннук. Серафим Ефремов дьарыга куһаҕан оһох бу Алексей Верестовы хайдах эрэ баһыйа тута сылдьар курдук көрөбүн. Улаханнык истибэтэх быстыбатах. Дьэ, бириэмэ бүтэн эрэр. Сүрбэһэ күннээх хаалан тутуһуу буолла. Дьэ, үчүгэй быраҕыы көрдүбүт. Алексей Эверестов Николай Иванов тэбиитин оҕоро сатаата даҕаны утары албаска киирэн биэрдэ. Уонна күрэхтэһииттэн хомойуох иһин туораата. Алексей Эверестов хатылаһаны көрүөххэйин дьэ. Ити тэбэн көрдө даҕаны ситэтэ холбото, ону утары. Дьэ, Кыһыл муннуктан республика былырыыҥҥы 65 километр чемпиона диэн истэхпинэ кыайан биэстэ Айсен Паскачин. Номнуо биир хотторулаах сылдьар. Бастакы хапсыһыыта дьэ кини хотторон хаалбыта, хомойуох иһин. Ол гынан баран дьэ бу иккис кыайыытын сурунна. Айсен Паскачин былырыын 65-кэ бастаабыта. 18 саастаах сылдьан. Билигин 19-ун туолбута. Уонна 75-кэ таххан дьэ 90 кыттааччыттан боруонса мэтээлин киирсэ сылдьар. Дьулустан Тоскин Верхоянскай. Биһини бүтэ турар. Үөһээ Дьааҥы бөҕөһө. Утарсааччыта Эдуард Николаев Таатта. Иккиттэн орто байлаах уолаттар. Эрэ бастакы балы Тоскинга биэри буоллар. Дьулустан Тоскин Үөһээ Дьааҥы. Ханна ыксаабаттар. Ок, дьэрэ, туора буолар буолла. Үчүгэй буолла этэ, атаҕыттан луйан. Биир хамсаныы буолбут дьэ. Сытырхатан бараннар уолаттар баарсан бистилэр. Көрүөххэйин хаатылааһыны. Ити. Утары таҕар илиитин ууран бистэ. Ханна олорбок гына. Бу бөлөхө билин өссө да билин да элбэхтэр. Так, Иса Хамутаев, Томпо уонна Харысхан Дмитриев Бүлүү. Иса Хамутаев диэн хапсаҕай боробул сылдьар эбит да. Биир хотторуулаах эбит. Быһыты таһата куһаҕана суох. Дьөрү атаҕын таналла. Өрө баһан таһаарда онно дьэ. Оппо. Сүрбат ууран истэ. Исса Хомутаев, Томпо. Хаантыга буолуохтан. Сэрэйдэххэ, туста сылдьыбыта көрүҥэр баар. Баран иһэбит. Кыһыл муннуктан Артем Немарицын ыҥырыллар. Таатта утарсааччыта Иван Савинов. Кэбээйи. Мукучу. Артем Немарицын түһүгэр хотой уруһуйа баар. Дьэ, бүгүн хас эргиир буолар эбитэ буолла. Үһүс эргиир саҥа хааланна. Бу эргииртэн хаалаан дьэ кыттааччы ахсаана аҕыйаан киирэн барыахтаах. Дьэ, доҕоттор, интэриэһинэй хапсыһыы б көбүөргэ бара турар эбит. Онно дьэ Иван Ноговицын уонна Клим Иванов, Клим Макгрегор туста сылдьаллар. Клим Иванов аттахтаан түһүтэ уонна где двойка? Булла камераны онно пуф дьэ. Клим Грегор ровно холбоннубут дьэ. Камераны сразу буларынан молодец диэххэ сөп. Кисээрэ сылдьан көрөрө бүтэ дуу, хайдах эбитэ дуу. Онон дьэ Клим Иванов иккис кыайыытын ситистэ. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар. Барда уонна Иван Иванов, Уус Алдан, Афанасий Попов, Таатта. Бэлэмнэнэллэр Дьулустаан Андреев, Хаҥалас, Христофор Христофоров, Таатта. Ол кэмҥэ Ол кэмҥэ ыс көбүөргэ хэттон биэс киллээх эр дьоннор хапсыһыыларыгар хапсыһыыны кыайда күөх муннуктан Ыс тустубут көбүөргэ Иван Иван Савинов. Савинов кыайда. Эбээйи. Эһиттэн күрэхтэһиини эйдэ хапсыһыыны көрөн иһэммит Клим Ивановтаахха Ыс хаалбыппыт. көбүөргэ ылаллар Рустам Уаров, Кэпсиир Сунтаар, буолбута. Виктор Тимофеев, Иван Амма. Савинов Бэлэмнэнэллэр Арвидас Никифоров, Горнай, Дьулустаан Николаев, Чурапчы, Ыс көбүөр. 90 киилэлээх бэтэрээннэр салгыы Бу көбүөргэ тусталлар. ыксая дьаллар Иван Иванов Уус Алдан, Афанасий Попов, Таатта. А көбүөргэ Күөҕэ Антон Киэлээх Афанасий Бочкоулаах ветераннарга Попов кыайыы-хотуу аргыстаах Үөһэ Дьааҥы билбэккэ сылдьар Протопопов Александр Нам спорт маастара уонна киһини утары Степан Родионов Үөһээ Бүлүү спорт маастара. Кыһыла Иван Иванов Уус Алдан күөҕэ Афанасий Попов Таатта. Күөх муннук биир нолохсаана кыайан иһэр. Бу биирдии кыайыылаах бэтэрээннэр. Бүгүн оттон өссө төгүл Онтон аҕыйах буолан хаалбыттар эбит. үс эргиир толору ыытыллар. Уон буолан хаалбыттар, онтон Клим Иванов ити кыайыытынан кини биэс иһэр онно киирэ оҕуста. Оттор ити курдук иһитиннэри сүрбэлэр этэ, ыйааннары уопсайа саҕалааччылар. А көбүөргөттөн тахсыбыт түмүктэнэрэ бу кэллэ. Хапсыйын биир нол ахсаанынан кыайда күөх муннуктан тустубут Саха Республикатын спордун маастара Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Степан Родионов. Уонтан салгыы үс эргииргэ эрэллээхтик үктэннэ. А көбүөргэ ыҥырыллаллар 57 киилэлээх эр дьоннор үһүс эргииргэ хотторбуттар бу бөлөхтөрө маҥнайгы баарынан Тихон Тимофеев, Амма, Архип Аввакумов, Уус Алдан. Бэлэмнэнэллэр Дмитрий Иванов, Кэбээйи, Алексей Атласов, Өймөкөөн. А көбүөргэ 57 ыйааннаахтарга үһүс эргиир саҕаланан эрэр. Биирдии хотторулаах уолаттар. Биирдии хотторулаах, биирдии кыайыылаах. Бэтэрээннэр оттон үстүү мүнүүтэ тусталлар. Эр дьоннор буллаҕына. Ыс көбүөргэһин 15 килэлээх эр дьон үһүс эргиирдэрэ саҕаланан бара турар. Бу көбүөргэттэн билиҥҥи туругунан ытыктабыллаах ветераннар иккис эргиирдэрин түмүктүүр хапсыһыылара буола турар. Кыайыылаах А бөлөх спортсменнара 90 килэлээх Хапсыһыы түмүктэнэр эмиэ тына номнуо уонтан тахсар эһэҥҥэллээх буолан турар. Билиҥҥи туругунан Текст күндэлэр Афанасий Попов Тааттаттан Иван Попов баһылаан иһэр. Атакалаан көрөрдөҕүнэ хайдах буолар? Ака бербеттона түргэн сымса Бириэмэтэ бүтэн эрэр. Хотторбуттар бу бөлөхтөрүн үһүс эргиирэ. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ 1-0 Афанасий Попов уонна үһүс эргииргэ кыайыыны этистэ очконан 1-0 уонна 5 иһигэр киирэ тиийдэ диэн этэн эмиэ эҕэрдэлиэхэйин. Бу көбүөргэ ылаллар Дьулустан Андреев, Хаҥалас, Кыһыл Муннук уонна кинини утары Христофор Христофоров, Таатта, Күөх Муннук, Саха Республикатын спордун маастара, ааспыт нэдиэлэҕэ ыытыллыбыт Геннадий Попов түһүлгэтин муҥутуур кыайыылааҕа. Христофор Христофоров. Дмитрийни хапсыы буолан эрэр Дьулустан Андреев, Хаҥалас, Христофор Христофоров, Таатта, Христофор республика чемпиона. Иккитинчи сүүрбэ сыллааҕы уонна ол сүүрбэ сүүрбэкки сылларга дьэ элбэх элбэх күрэхтэһиилэри кыайан турардаах кэрийэ сылдьар дьэ бириис бөтөн холуйбут кэмнэрдээх. Билин даҕаны сүдү киһи сылдьар ааспыт нэдиэлэҕэ Геннадий Попов бирииһигэр Уус Тааттаҕа ыйааһыныгар бастаабыта уонна абсолютно эмиэ ылбыт этэ бэтэрээннэргэ. Онон дьэ үчүгэй сбор ааһан баран сылдьар диэххэ. Бу хапсыһыыга ото кини фаворит буолара өйдөнөр буолуохтаах. Хапсаҕайын хойутаан хаалаабыта Христофор Христофоров. Эрдэ урут боксаны иһин эрчиллибит боксер. Онтон почти ветераннарга тахсан иһэн хапсаҕайы сөбүлээн дьарыктанан аҕыйах кэм иһигэр спорт маастара нуорматын толорон билигин республика биир лидерэ буола сылдьар. Ол кэмҥэ эс көбүөргэ хапсыһыыны кыайда. Ата билигин камеранан көрүү буолан эрэр, судьуйалар мустан билигин хамсаныыларын көрөннөр кыайыылааҕы таһаарыахтара эс көбүөргэ. Оттон 5 киилэлээх Рустам Уаров Сунтаар уонна Виктор Тимофеев Амма хапсыһыыларыгар. Ровно биир мүнүүтэ хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ. Билиҥҥи туругунан дьэ Христофор, Христофоров кыайан иһэр. Оо, күүрдэн баран дьэ умса тарда сатаата. Бу көбүөргэ хапсыһыыга чөтөрхөйөн эрэр. Дьулус Андреев быһынна да быһылаах, илиһиннэ да быһылаах. Христофор эбиитин өссө үлэлээн биэрэр. Күннүн хонтуруоллуу сылдьар. 1-0 ахсааннартан билиҥҥи туругунан республика чемпиона Христофор Христофоров хапсыһыыны баһыы Төбө тураллар. Ыдьаа Тимофеев. Дьулус Андреевка ыалдьар буолуохтаах бөртөлөр. Онтон Николай Иванов биллэн турар. Онно однокурснига. Чего кэннэ 9 секунда хаалбыта кэннэ Дьулустаан илиитин биэрэр. Онно дьэ чэйдииллэр убайдар супер. Христофор иккис эргиирин ааста. Эрэллээхтик диэххэй. Бу көбүөргэ ылыналлар Гаврил Слепцов, Нам, Платон Саввинов, Үөһээ Бүлүү. Бэлэмнэнэллэр Аркадий Потапов, Таатта, Ньургун Уваров, Хаҥалас. Дьэ кытаанах хапсыһыы буолан эрэр. Эдэр бэтэрээннэр көбүөргэ таҕыстылар. Гаврил Слепцов Нам. Эдэр дьонтон эмиэ бу хапсаҕай көбүөрдэригэр улахан түһүлгэлэргэ элбэхтэ тустан миэстэлэһэн турардаах. Отатсаачта Былытын Саванов саха аатырбыт хапсаҕайдьыта. Республика элбэх төгүллээх кыайыылааҕа күрэхтэһиилэргэ Былытын 83 сыллаах Гаврил эмиэ 83 сыллаах 1900 Уолаттар быйыл бэтэрээннэргэ таҕыстылар. Былытын эмиэ күрэхтэһиилэртэн кэриэн дьэ бастатылаабыта. Гаврил Слепцов сиирэ хапсаайын ылбыта. Астын бу уолаттар бэтэрээннэр хайыыллара буолуо. Мин саныахпар Аар Дархан аатын былдьаһаллара буолуо. Ол дьайыыга суруттараллара буолуо. АПР хапсыһыыны кыайда кыһыл муннуктан тустубут Дмитрий Иванов Кэбээйи бөҕөһө уонна Алексей Атласов күрэхтэһииттэн туоратта. АПР-гэ ыҥырыллаллар Леонид Малгин Таатта, Кыһыл муннук уонна Көх муннуктан Алексей Канаев Өймөкөөн, бэлэмнэнэллэр Михаил Степанов Горнай, Виталий Михайлов Ньурба. АКБ. Былытын бастакы баал ылла. Үс көбүөрүнэн дьахтана сүрдээх сытыы хапсыһыылар буола тураллар. Ол курдуктан бу көбүөргэ сүрдээх улахан маастардар киирсэ сылдьаллар. Ол курдук Гаврил Слепцов үчүгэй буолар атаха кириэ. Улан баран дьэ. Балатыр Саввинов Үөһээ Бүлүү Российскай Федерация Саха спордун маастара. Ыс көбүөргүттэн эдэркээн бөҕөс Никифоров Аргытас Горнай хапсыһар уонна кинини утары Кэбээйиттэн биир опыттаах бөҕөс Образцовынан Чурапчыттан Дьулустаан Николаев. Тоҕо Кэбээйиттэн диэри туохпуттан көҥүл тустуунан Кэбээйи хамаандаттан эмиэ кыттан турардаах. Ардыгар Кэбээйи диэн этэн аһарабын. Билиҥҥи Петр Ильич Алексеев түһүлгэтигэр Чурапчы Эрэ бириэмэ бүтэрэ чугаһаан эрэр. Николаев Дьулустаан Тохтон эрэ кыырар. Бу дэнэ былатын хараҕын кырдык хаһан ылбыта алхас буолуттан. Аны билин айаҕын Бу көбүөргүттэн финальнай хапсыһыы кыратык кыыран ылла. Гаврил Слепцов. Гаврил Слепцов уонна дьэ кыһыйбыттыы Кимэн киирэн эрэр мүнүүтэ хаалла. Күүскэ хонтуруоллуур дьэ сирэйиттэн анньар былытыан. Маннык киисилэри элбэхтэ тулуйан дьэ ырыттаҕа дии. Улахан кыһаммат буолуохтаах. Гаврил Слепцов настройката күүстээх ээ. Аҕыйах секунда хаалла. Чэ урдан секунда. Төбөтүнэн сирэйин олох күүскэ аалар. Кытаанах киси буола турар. Өйдөөн көрдөххө Гаврил Сыпсоҕолох туох баарынан киирэ сатыыр. 15 секунда хаалла. Былытын көбүөр сула турар. Ол үөһэ баҕанан тэбэр ити. Сототун диэкинэн хатыйбыта буолан. Ол, оо, илиитин анаҕар тоҕо үрэйдэ бу? Абытайдаах киси буолан эрэ 3, 2, 1. Но. Оо, дьэ, киси буолла, булатын. Булатын. Михаил Степанов, Горнай, Виталий Михайлов, Ньурба, бэлэмнэнэллэр Евгений Ноев, Хаҥалас, Александр Булатын Филиппов, хамына билин Горнай. дойдутугар үлүли хамныгытар. Бу нene модумга өр сыллар үллээбитэ. Билин дьэ. Уолта претензия бэбилер ох. Анда чугасна көрөхөйөн эрэ. Илиитин яҕырган биэрэҕэ. Хата тырбата диэххэ Гаврилы. Хапсаҕай диэн маннык эмилисии буолбатах. Аҥардас албастар эрэ буолбакка, маннык түгэннэр эмиэ тахсаллар. Доҕоттор. Маннык сэмэлээмэн. Баран иһэбит. Бу тоҕуһун килиадлы бүтэһик паара барда. Аркадий Потапов Таатта уонна спорт маастара Хаҥаластан Ньургун Уваров. Ньургун Уваров манна бу күрэхтэһиигэ уола Юрий Уваров эмиэ туста сылдьар. Икки кыайыылаах иһэр. Аҕа уонна уол. Ньургун Уваровка биир балл. Ньургун Уваров дьэ мас да тардыһар эмиэ республикаҕа үсүһүттэн түспэт. Манчаары призера. Онно бу хапсаҕайдаан эмиэ тустар. Эмиэ маастар онно. Икки көрүҥ маастара. Киһи бэтэрээн диэбэт, быһыылаах-таһаалаах эр бэрдэ буолар. Сенеже. Бэрэ биир баал ылла, ахсаан баалларынан биирдии буолла. Балаһыанньа буолла диэххэ, Уваровка. Чордун сүгүтэ хаалла. Уон секунда хаалла. Аркадий Потапов кыайан иһэр доҕоттор. 5 секунда хаалла Юрий Варов дьэ хайыр эбитий. Бириэмэтэ тиийбэтэ. Хона! Бу Аркадий Потапов сенсация оҕото диэхэ. Диэтэхпинэ улаханнык алҕаһаабатым буолуо. Юрий Иваров курдук кытаанах буолуу үлүгэр киһини кыайда аны үлэлээн ылла этэ. Ити баал биир баалын олох күүскэ үлэлээн, хамнаан, турулаһан туран дьэ ылла. Дэрэ бу көбүөргэ бу Бу көбүөргэ 65 сиэллээх уолаттар үһүс эргииргэ хотторбуттар бөҕөлөхтөрө Дмитрий Татаринов, Муома, Константин Бурнашов, Уус Алдан, бэлэмнэнэллэр Айсен Мачахтыров, Үөһээ Бүлүү, Николай Соловьев, Нам. Ыс көбүөргэ хапсыһа таҕыстылар. Кыһыл муннуктан Николай Б көбүөргэ 65 уолаттара таҕыстылар. 65 кире уолаттара уолаттарыгар туох буола турар диэххэ үһүс эргиир Онно үһүс эргииргэ бу бөлөхтөр биирдии хотурлаах уолаттар. Күөҕэ бу Константин Бурнашов спорт маастара. Көҥүл тустууга буоллун, хапсаҕайга буоллун. Онтон дьэ Онно утарсааччыта Дмитрий Татаринов Константин Бурнашов оттон дьэ улахан маастар буолар. Бэйэтин кэмигэр дьэ сүдү тустар этэ. Ону таһынан көҥүл тустууга кини Мендишвили турнирын биир сыл ыла сылдьыбыта. Сахалартан соҕотох. Манна эмиэ үрдэ элбэхтэр. Үһүс эргииргэ. Онон ханна эрэ хайа эрэ көбүөргэ, хайа эрэ көбүөргэ а бөлөхтөр таҕыстахтарына онно тута көһүөхпүт. Үс көбүөрүнэн дьэ үһүс эргиир үһүс эргиир бара турар А көбүөргэ Биэһин сэттэ киилэлэр, биһин үтүөр 65-тэр, онтон ыс көбүөргэ 75-тэр. Үс көбүөрүнэн оттон номнуо үһүс эргиирдэрэ А көбүөргөттөн биэһин сэттэ киилэлэр уолаттар тахсар Андрей Канаев, Өймөкөөн, Сахаачча Белокуров, Нам тахсыахтара бэлэмнэнэллэр Виктор Жирков, Хаҥалас, Прокопий Слепцов, Үөһээ Дьааҥы. Бу көбүөргөттөн 65 киилэлээх биир хотторуулаах, биир кыайыылаах хапсаҕайдьыттар тахсан киирсэ сылдьаллар. Ол курдук Дмитрий Татаринов, Муома, Константин Бурнашов, Уус Алдан. Константин Бурнашов оттон сүрдээх уопуттаах хапсаҕайдьыт буолар. Саха сылгытын спордун маастара. Эдэркээн бөҕөтүттэн билиҥҥи туругунан икки мүнүүтэ хааллыбыт икки нуол ахсаанынан ааттаах-суоллаах Константин Бурнашову кыайан иһэр. Маастар оттон этэллэрин курдук отунан-маһынан оҥорбокко, ол курдук Константин Бурнашов тугу оҥорорун кэтээн көрүөххэ, бу көбүөргэ. Эдэркээн бөҕөс икки нуол ахсаанынан тугу эрэ эбит эбэтэр саха суругун спордун маастара Константин Бурнашов тугу эрэ толкуйдаан оҥорор эбит дуу диэн киһи эпиитээһинэ сотору кэмҥэ оттон бу көбүөргэ көрүөхпүт. Ол кэмҥэ оттон ыс көбүөргэ 75 килэлээх эр дьон тахса сылдьаллар. Кыһыл муннуктан талах куннаах Таатта уола спорт маастара Уйбаан Собакин уонна кинини өтөрө Томпоттон Денис Юрин. Бэлэмнэнэллэр Уйбаан Еремеев Сунтаар, Максим Попов Сунтаар. Ыс көбүөргэ. Бу көбүөргэ бэлэмнэнэллэр Айсен Мачахтыров, Үөһээ Бүлүү, Николай Соловьев, Нам. Эрэ күрэхтэһиибит салҕанар. Миэхэ манна өттүн көмө буола кэллэ. Саха сирин өттүн эмиэ көҥүл тустууга буоллун, хапсаҕайга буоллун спордун маастара, саха аатырбыт хапсаҕайдьыта Айаал Павлов. Үтүө киһинэн Айаал. Үтүө киһинэн телевидение көрөөччүлэр хапсаҕайбыт республика чемпионатын бүгүн күннэр хатаарыллыбытынан барыбытын эҕэрдэлиибин. Онно тута биир ыйыталаахпын тоҕо кыттыбатын манна доҕолонноон кэлбиккин эмиэ бэлиэтии көрдүм. Ханна хайдах өлөрбүккүнүй? Билин январьга травмаламдым. Ол травмадан билин операция ааспыта. Реабилитация курдук сылдьабын. Это восстановительный процесс. Сөп-сөп. Онотон Чурапчы хамаандатын илээн саҕалаан аҕаллаан буолуо да? Ааттан травмаламмытын хибээстаабынтан представитель кэллим бу күрэхтэһиигэ. Эрдэтинэ бэһэттэ участник аҕалбыт. Бэһэттэ бөҕө аҕаллыт Там мандата бэһэттэ буолла. Спеһигинэн отут этэ. Хорох кэккэ боппуруостарынан үс уолбут кыайан киирбэтилэр. Бэрэ манна ахсаан икки кие буолла дуу? Икки кие. Бириэмэ бүппүт. Татаринов Дмитрий Татаринов, Константин Бурнашов хапсыһыыларыгар кыра аамя көрдөөх түгэн ааста. Манатан худьялар икки худья күөх кыайда диэн көрдөрө тураллар. Константин Бурнашов. Хапсаҕайга маастарын толору үлгэбит дуу? Константин Бурнашов хапсаҕай спордун маастара буолар. Маастарын баар. Манчаары чемпиона, республикаҕа сталлар призера, Тоҕулуйун бу. Республиканскай түмүктэр кыайыылаахтара бар. Торбох торбох. Инне туох мөккүөрү баар? Ата те свисток эрдэ бар баһылаах туох хайдах ту онно кыра мөккүөр баар буолуон сөп эбит. Элбэх кыттааччы, Аа, 500 300 383 кыттааччы. Оттон быйыл команда ити итог таһааралларыгар, түмүк таһааралларыгар холобура туохчу таһаараллар дии. 65 килоҕа 90-тан тахса. 92-93 түгэйэ бар дии. Ол онон ааҕыллар дии штрафнойбут. Инникинэн хайаан да команда толору булуктаах. Команда эн команданы алып буоллаххына толору командалаах киирсэр команданга. Уолаттар киирдэ киирээт быһаарсан биэстилэр хэттэ аҕыс сөкүндэ иһинэн кыайыыны ситистэ Николай Соловьев Нам бөҕөһө. Төһө сайдыбытый хапсаҕай төһө кэтээн көрөҕүнүй? Төһө Бу кэнники ылларга тыҥааһыннаах баайгысылар барда бile эдэр уолаттар бар үксүлэрэ. Онтон толлон турбатта Охтулларыттан куттамматтар. Бииртэн биир приему аһаҕастык оҥороллор. Аһаҕас тустууга бу хапсаҕайынан кэнники. Эрдэ наар очконнан элбэх кыайсыы баар буоллаҕына билигин холобур чистай кыайсыы охторон кыайыы элбээтэ. Мин кэнники кэнники билэтэн көрөбүн ону. Ити туга үчүгэй именно хапсаҕай аһардарыгар быраабыла бигэргэнэригэр олук буолар былаа. Дьулустан Тарабукин Ньургун Тиистээхэп таҕыстылар. Биирдии хотурулаах уолаттар буол. Биирдии хотурулаах, биирдии кыйылаах, үһүс эргийдэрэр үктэнэн маһадьаллар. Б группаҕа дии. Б групп бөлөхтөр. Бөлөхтөр. Тулустаан Тарабукин бу киэн отон 65 килоҕа эми лидерде быстыра баалар була. Инники күҥҥэ сылдьар уолаттар бамы. Ханнык баар турнирга бастыыллар, ханнык баар турниры кишигэ киирэллэр. Оттон жребий жребиевка диэн баба. Хантан да коппак. Оннук. Жребий. Жребий буолбут онно манна банкет тиэдэр ба. Бастыы курукка холобура бу Истяхабын Степан Макаров оттообута. Оттолайла Тарабукин буллаҕына Егор Ивановка оттодуллаата. Мин көрөбүн. Оннук. Элбэх участникты. 30 команда кэлбит. 30 команда бар. Онтон 15 13 14 команда толору хастааттаах. Вот эти командалар Эти командалар блин он инники быдьаһаллар бар. Федерация кубогар кириэрилэр үлэлэһэр хамаанда буолтаахтар. Отун эрчимэ бэгген түмүгүнэн холобура бир ханаскиддер иһин баалар курдук этэ. Ону блин толору хастаала холкуланнар элбэх штрафныйларын бараллар. Ити куораттарыҥ эмиэ холобура. Иннинэн бу быйылгы республика изюминката буолар буоллаҕа. Инник ааҕыылара. Эрдэтинэ холобура ыйааһыҥҥа уоҕунан бо. Ханнык ыйааһын ханнык ыйааһыҥҥа уоҕунан ааҕыллара табы. Билигин именно ханнык баар ыйааһынтан буолан холобура элбэх участка ыйааһынтан ааҕыллар. Штрафной шкоде. Оттон холобур мин биир ыйааһыммар киһибин аҕалбатахпына билиҥ билиҥҥи туругунан 96 штрафной школаахтабын. Күрэхтии аҕабын инниттэн. Ол иһин толору кэлбитэ ордук курдук буолар. Ити очко ааҕытыырын элбэх охсорбут. Чурапчылар. Кимиэхэ уһуттанаҕытый, кимиэхэ эрэнэҕитий? Бен сэттэ, 65, 75, 85 Эр дьоҥҥо да? Эр дьоҥҥо. Уонна алтуоҥҥа ветераннарга. Атыттар оттон туох наадалаах школа биэриэхтэрэ. Онон бэлэмнии сылдьар команда буолаллар. Именно биһи үбү биэс сыллаах Манчаарыга кыттыахтаах дьоммутун бирэбит киһи. Манчаарыны көрөн үлэлиһитээччи. Манчаарыны көрөн үлэлиһитээччи. Ото билин үчүгэй диэн Чурапчы састааба полностью 100% флот бары чурапчылар. Бэйэлэрин уолаттара. Бэйэлэрин уолаттара. Уонна эдэрдэр. Онон уолаттар күрэхтэһиилэри да көтүппэккэ, дьарыктары да көтүппэккэ сыал-сорук туруорунан дьарыктаннахтарына, күрэхтэстэхтэринэ Манчаарын да ылар команда буолаллар. Ньургун Тисяхов кыайбытын көрдүбүт. Салгыы Александр Ноговицын Бүлүү уонна Алексей Гаврильев Кэбээйи таҕыстылар. Алексей, Алексей Гаврильев Кэбээйи Мукучу оскуолатын иитиллээччитэ. Чипки студена. Иккис үһүс куска үөрэнэр. Эйиэхэ чили буолта? Билигин? Билигин чипкис иһинэн баар отделение бар онно баар студеннарбыт. Так, Ноговицын Александр Бүлүү, Гаврильев Алексей Кэбээйи. Бу Бүлүүлэр хамаанданы уонна Кэбээйилэр кубокка кыттар хамаандаларыгар күүскэ үлэлэһэннэр уолаттары синнэтиилэр. Кинилэр Эрчимэ Бэгиҥҥэ эмиэ биир лидер хамаанданан биллэллэр, ол Кэбээйилэр. Бүлүүлэр даҕаны көрдөххө хомуллан кэлбэтэх курдуктар билигин именно. Николай Николаевич тоҕо көстүбэт күрэхтэһиигэ. Кэбээйи улууһа Эрчимэн Бэргэҥҥэ кубокка киирэргэ бастакы бастакы хамаанданан бастаабыттара. Улахан дьоҥҥо именно элбэх наадалаах школа буолуохтара диэн хамаандалары тустара кэлэн тустаах дьарыгыттан буолан Бүгүҥҥү күрэхтэһиибит түөрт эргиир толору буолар диэн буолла. Андрей Вячеславович Иванов диэппитинэн, онон түөрт эргиир толору буолуоҕа. Бары возраста барбыт буолуохтаах. Эр дьоҥҥо уонна ветераннарга үчүгэй тэбии буолла иһиттэн утары көрсөн тэбиттэ. Алексей Гаврильев Кэбээйи уола кыайыыны ситистэ. Хатылааһынын көрөбүн. Корпуһун уонна тааһын ити туора сылдьарын корпуһун таһаарда бэйэтин тааһын туора сылдьарын утары хаамыттаатаҕын тэбиини оҥорон Дьулустаан кимнэрий? Дьулустаан Неустроев. Дьулус Неустроев Томпо Александр Тарасов Горнай киирдилэр. Ото бу бу пара көрөр буллаххына Дьулус Неустроев Кыайыан сөп диэн көрөбүн, холобура, кини именно бу күрэхтэһиилэргэ ааспыт да күрэхтэһиилэр инники буолбут күрэхтэһиилэргэ миэттэн 65-кэ Бастатылыы иккис үһүс буолааччыбыт турнирдарынан көрөр буоллахха, оттон бу Тарааһабы бастакын көрөбүн бэйэм илэ харахпынан. Дьулус Тарасов, Дьулус Нестероев Чурапчытааҕы спортивнай школа выпускнига, Чурапчытааҕы институт физической культуры выпускнига. Билигин үөрэҕин бүтэрэн баран үлэлиэх диэн буолуохтаах. Кыһыл тустарын иһин күөххэ эрэтиини кыһыл кыһылтан тустарын кыһыл мунтан тустар Нестеровка биир баал бэрилиннэ. Тустууларын көрдөххө Дьулустаан Дьулус Нестеровин атакующий соҕус манералаах. Тарааһаба кэлин кэтэһэр курдук. Күрэхтэһиилэринэн опыт күрэхтэһии опытынан ылан көрдөххө Нестероев быдан опыттаах Онтон иһин күрэхтэһиилэргэ ханна да турнирга туста сылдьар буоллаҕа. Дьулус Нестеров Топпо. Дьулус Эҥсиэли хапсайын ыллара быйыл. Эҥсиэлини быдылаатын. Госкомҥа эмиэ куһаҕан олохто тустубута элбэх учаастактаах телегэ. Ол гыммата биир хотторулаах уолаттар бу. Биир кыайтарбыттара күрэхтэһииттэн туоруур. Манан аҥардас бэйэлэрин эрэ ааттарыгар тустарыгар буолбакка, хамаанда интэриэһигэр эмиэ киирсээччилэр буоланнар дьэ хас биирдии хапсыһыы сытыытык барар. Эппиэтинэс ба. Ыллыы сылдьар команда инниэр. Дьэ. Оппо! Хана дьэ Тарасов. Отхват тэбиитин тэптэйэбин. Александр Тарасов. Горнай уола дьэ. Түһүгэр олох хатаары. Абытай татуировкалаах эбит. Эһэ. Баппаҕайа сотон ааспытын курдук. Сүүс тэбии буолла. Хатылааһыны көрөкүй. Хатылааһынан билин хайаан да көрүөхпүт. Леонид Ярослав Яковлев атаҕыста Томпо, өссө биир Томпо бөҕөһө уонна Гаврил Сивцев Хаҥалас. Үчүгэй уол Ярослав Яковлев диэн Хаҥалас хапсаҕайын финалиһа буолар. Турбат. Өрүү иннин диэки барар онно тахардар бу Ярослав Яковлев Баалынан иһин кыайарын, кыайтарарын көрөөччүм суох. Быһаарса сатыыр көбүөргэ охторсон. Бу түгэҥҥэ илиитин баайтаран баһырдарды. Томпо командата кэнники кэмнэргэ бу кыра ыйааһыннарга ынырык үчүгэй тустар уолаттардаммыттар дии. 65-кэ биэнсиптээҕэ Юрий Сарамятин хотторутоох иһэр бэйэн сэттэ киилэҕэ. 15 кыл үчүгэйдэн. Балар бу уолаттар холобура үчүгэр даҕаны хуоттаналлар. Оннук. Оо, дьэ. Түбэһиннэрдэ Гаврил Сивцев Хаҥалас уола уонна дьэ Ярослав Яковлевы күрэхтэһииттэн туоратта. Доҕоттор. Үс көбүөрүнэн хапсыһыылар бара тураллар. Билиҥҥи туругунан дьэ А көбүөргэ биэс сэттэлэр туста сылдьаллар, ортоку көбүөргэ 65-тэр, онтон ыс көбүөргэ, үһүс көбүөргэ дьэ 75-тэр. Бүтэ элбэхтэр. Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньатын каналыгар хапсаҕай сэттэ чааска дылы буолуоҕа. Ол кэнниттэн хапсаҕайы таптааччылар сүгүрүйээччилэр Бөттүшкэ Тоҕо берде Аял Павлов коронкатынан бырахта да хайдах туйахайын Айсен Амосов Уус Алдан уола дьэ бу күрэхтэһии Петр Алексеев чемпионатын маҥнайгы күнүгэр бастыҥ бырагын оҕотторолаах манна укса киирэн мельница курдук вертушка эмиэ да баар эбит. Айал маннык албаһы туттааччы иннибит да. Манна улахан уростаах, уһун уростаах отор киһини түбэһиннэрэн Петр Старшин это киисэргэр дьэ Саха арена күрэхтэһиитигэр өйдүүбүн. Леонид. Леонид Яковлев уонна Насим Иванов. Томпо Кэбээйи уолаттара Кэбээйилэр эмиэ толору хамаанданан туста сылдьаллар, элбэхтэр. Мукучу школада. Биирэ тустуу школата, биирэ хапсаҕай школата. Дьэ. Томпо Ариас Павлов либо кини олору үчүгэйдик тахаллар. Леонид Яковлевы түбэһиннэрдэ. Иванов. Насим Иванов. Хатлааһын эмиэ көрүөхпүт. Шөй баатырдьа. Муса тардан түһэрдэ. Яһын наһаа не берәсипте. Это стойката параллельно турда атаға. Балансын Степан Иванов Үөһэ Бүлүү уонна Николай Кузьмин Мэҥэ Хаҥалас. Степан Иванов Үөһэ Бүлүүттэн бэһинчитэ тустара дии. Оннук онтон туоха Хаҥалас хапсаайы призердүү Рых бата тахтаан киирдэ дьэ. Уонна мантан дьэ мүччү туппата буолуо. Араартта атаҕын. Степан Кузьмин оттон Федерация Кубогар Үөһээ Бүлүү аатыттан кини оҕолорго тустара диэбит да. Онно иккитэ хаста кыйда буолар кубогы. Кубок иккитэ биллэх Бу көҥүл тустууга тустар этэ. Индэлиттэргэ. Бу истибэт дии. Онтон тустуутун бырааһа бенчитээ тустун хапсаайга тустаайдьыбыт. Бу бу күһүҥҥэттэн Чурапчы тустуутугар үөрэнэ киирдэ. Бастакы курста. Онтон ити туора диэн билиттэр комиссия аһаллар дии. Онтуйун сааһынан киһини аһарбаккалар. Ол справката кэлин баппыт. Дьиҥэр дальше еще инвалидныйынан тустаары гыммыта. Здоровый гын буолан билин уже здоровый да тустар. Николай Кузьмин Мэҥэ Хаҥалас. Саха многоборьетыгар ити республика чемпионатыгар да буоллун, Дыгын отборугар даҕаны бэйэтин холонон көрөөччү, онон дэгиттэр буол диэн этиэххэ сөп. Күүс уоҕуттан ырык буолуох. Ол гымата Яна Ари кыра буолуо ити. Степан атахтаата. Бу Степан Иванов эһэтэ Басмой. Ол Басмой хиэнэ дьон. Үөһээ Бүлүү өргүтүттэн төрүттээх. Ити Чурапчы Коркиҥҥа баран үөрэммит. Кини хиэнэ буолар. Бэйэтэ баҕа санаалааҕыттан тустубатах итиспэтэх итиилэрин итиэхтээх билинэ Александр Горохов Уус Усуйаана уонна Альберт Григорьев Горнай таҕыстылар. Иван Сивцев туора этэр, өрөспүүбүлүкэтин хайдах тустун диэтэ. Түппүт эппиэттээбэтэ быһыылаах. Тобук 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 ааһыахтаах. Браво быытына. Бириэмэ да кирэмчигэ холунтан. Түөрт куруук бүгүн хаска бүтэрэ билэр. Онно. Биэһин ал биэһин сэттэҕэ алтан биэскэ сэттэ биэскэ Төрдүс эргиири оҕуруоттаран баҕараллар эбит диэн манныктан иһиттим. Көрөн иһиэхпит. Григорьев атахтаата. Онно томаттан дьэ Усяна уолу күрэхтэһииттэн туоратта. Кэнники кэмнэргэ бу хапсаҕай күрэхтэһиилэригэр арааһынай типа атын да көрүҥнэргэ холобура хоту улуус уолаттара элбээн эрэллэрэ ынырык быраабыла киһиэхэ баар. Уонна эттэрэ иһиннэрэ арыйатын дьарыктамматах оҕолор кэлэллэр бу. Мин манна холобур дьарыктанаммыт эппит-сииммит арый тупсар баҕайы. Кинилэр былаана именно ити айылҕа дьонно атын эттээх үүннээх буолаллар да. Андрей Петухов Уус Алдан Дьулустаан Пахомов Горнай. Дьулустаан Пахомов МВД күрэхтэһиитин финалиһа. Бүтэһик бүтэһик буолбут МВД күрэхтэһиитин 65 62 киилэ. Оппа дьэ атахтатан иһэн дьэ утары хамсанан дьэ түргэн кыайыыны ситистэ. Это үс абсолютно болор Үс абсолютнай болор үһү хассын финаллар кэннилэриттэн дьэ 75-ке дылы 75-тен үһэ эр дьоҥҥо уонна бэтэрээннэргэ эмиэ туспа аардар ханаатын оонньотоллор үһү. Бэтэрээннэр төһө киириэхтэрэй абсолютнайга? А киирэр ма? Аха он тоҕун тоҕун түнүө киирсэ. Үзьян. Ааты берген буолаллар Денис Сидоров, Нам Уйбаан Аканешников орто алыма, бэлэмнэнэллэр Владимир Петров, Усуйаана, Денис Дунаев, Горнай. Бу көбүөргөтөн ыҥырыллаллар Иван Максимов, Уус Алдан, Алексей Андреев, Мэҥэ Хаҥалас, бэлэмнэнэллэр Ким Степанов, Уус Алдан, Валерий Александров, Кэбээйи. Иван Максимов, Алексей Андреев, Уус Алдан уонна Мэҥэ Хаҥалас Иккиэн тэҥҥэ түһүү буолла да? Эрэ, чэлдиэн ешким да бырахпата. Көрөбүт. Күөххэ кыайыыны. Алексей Андреев Ыарахатлааны көрүөххэ эрэ хайдах түгэҥҥэ. Эрдэ түспүт. Үрдээн ыраахпаатан тахтыллар. Петров Владимир Хамаанда представителлэрэ спортсменнарбытын бэлэмнээн Ким Степанов Уус Алдан, Валерий Александров Кэбээйи. Алтан бэскэ кимнээх мунаката Алтан бэскэ тон Айхан Антонов хайдах эрэ үчүгэйдик иһэр. Таһынан элбэхтэр эбит да. Ото ким бар дии Уйбаан Сергеев 65-кэ түһэрбит. Алта килини түһэрэн туста сылдьар эбит. Семен Владимиров эмиэ баар Семен Владимиров эмиэ баар. Семен Владимиров, Айхан Антонов, Егор Иванов, Егор Иванов Иван туораппыттара. Сергеев, Быгат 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 түспүтэ. 65 75 тэн биллибэт. Мин оттон Айхан точно такка такка диэн Онтон Семен Владимиров таккара эрэккисэтэ. Кини тустуу таһаҕас. Соус булаччы. Онтон бile хайыр кини аһаҕас. Онтон аһаҕас онно кый охтор охтуу мохтумоо охтороо миин диэн туккуйа суох кини. Доҕоттор А көбүөргэ бэһин сэттэ килилээхтэргэ үһүс эргиир саҕаланан эрэр. Онно дьэ, онно А бөлөхтөр. Кытаанах киси болар Сергей Егоров уонна Петр Режигусов. Икки төрөпүстэр. Бу Улуус бастыҥ диэн көрбүт Оннук булла дии. Петр Егоров, Сергей Егоров дьэ түктүүрүн сөбүлүүр, онтон Петр Режигусов бу биир ыйынара түрди Кубок Госком обеспечения биэнсийэ тикилэҕэ бастаан турардаах иккиэн маастардар тоҕус томтор хоруолун биэнсийэ тикилэҕэ былдьаһыы буола турар эбит. Сергей Егоров билигин Төлөй школатыгар, оттон Чурапчытааҕы интернат школаҕа филиалыгар тренеринэн үлэлиир, оҥор тустууга. Петр Жегусов МЧС диэн тэрилтэҕэ үлэлиир. Бочуоннааҕы филиалга. Төбө дьоннор иккиэн Түпкискэ үөрэммиттэрэ. Сергей Егорович билигин даҕаны үөрэнэ сылдьар буолуохтаах. Жегусов хас сыллааҕый? Жегусов 95 сыллаах. Сергей Егоров 99 сыллаах. Арый опыттааҕа Петр Жегусов буолла хапсаҕайга. Ата тустуу школатынан Сергей Егоров баһайар Оннук. Россия сборной командатын киирэн тустааччы буолла. Бэйэтин саастыылаахтара. Арбек Гаврилович Макаров салалтатын дьарыктаммыта. Күндү көрөөччүлэр уонна спортсменнар, өссө төгүл санатан аһарабын, бүгүн толору үс кругу тустубуттар Принципиально киси. Сарсын 9 чаастан Сарсын 9 чаастан күрэхтэһиибит салгыы Тобус Хвакин кэлэннэ иккиттэн биирдэрэ Бастаан Сергей кэлэн ыытылаһар, оттон Петр кэлэн ыытылаһар. Гиэҕэ тартыстар диэн. Гиэҕэ таккайабын диэн. Ону кинилэри сүбэ биэрэҕин да? Оннук курдук кинилэри сүбэ биэрэбин. Икки кыайыылара баара Жүрүөккэ имитибэн тиийбит. Бэйэм тугу билэрбинэн оттон үбүлээн билэбин. Мин тоҕо Сергей Егоров хаҥас атахха кииримиэн наада. Постоянно атаакатын атаҕай. Хаҥас атаҕын үчүгэйдик көмүскээн. Киирэн иһэ киинэ таһаарар. Петр Жегусовтыларда плотно захваты тутуһуон наада. Өттүккэ Өттүккэ киирэн биэрэн сөп. Өттүккэ киирэн биэрэн сөп. Бу элбэхтэ тустубуттара бэйэ-бэйэлэрин. Хайалара? Хайалара даҕаны ордук чорбойо илик. Хардары таары киирсэллэр. Киһи кэйэн бастакы эн былаан, иккис былаан Там кубокка именно бу балар иккиэммит дьаһаллар иһин ол кубокка киирэ түгэммитигэр Оо, түбэһиттэ. Өттүгэр киллэрдэ. Олох. Ону аата шөбө тохсон баран дьэ. Кырыһыбай бырағыны эмиэ көрдүбүт. Сергей Егоров. Атлаһаны көрүөххэйин. Ити. Аамай коронная. Сегусов дьэ. Баһын быһын бистэр. Бэрт түгэни көрдүбүт. Биэһин сэттэлэргэ бу бастакы паара үһүс эргииргэ бара турар. Антон Дьулустан Иванов Бүлүү уонна Никита Васильев Уус Алдан. Аныгыскы эргииргэ бу үһүс эргииргэ Данил Семенов Сунтаар ынньана олорор эбит. Онон оттон аныгыскы эргииргэ Сергей Егоровыта. Сергей Егоровыта эбит. Данил Семенов. Ото бу көсүүгэ Никита Васильев кыайа дии саныыбын. Кини спорт маастара. Ол да тустуу хапсаайга толорбута толорбута точно билбэппин. Тамана протоколга көрдөххө толорбута курдук. А так такой үчүгэй. Биэн сэттэ лидера бу. Тугун аһаамай опытаатыктара биэн сэттэлэргэ. Бу эргиир кэнниттэн тоҕус буолан хаалыахтара. Билин оттон 18 буолан сылдьаллар. Алтын хэтте буолахан лааттар. Хайда көрсөйө манна алтын сетте Никита Васильев бензите киилэ яаннахтарга үс уоҕутунан хаалар күстээхтэрэ буолуо диэн та илиитин таһан барытыгар хаамар чуопча алаһыга Барашков эти союз чемпионнара Олор биристэрия бары күрэхтэһэр абсолютнайга финалга тахсыбыта. Эттэ онно икки көс. Мен 62 түстэн этэрим. 65 алты. Пенсити киллээ ол күүстээҕин аны билбитим. Күүс диэн баар эбит. Рэһимбэкэ көмүскэнээччилэр балтара мүнүүтэттэн ордук хаалла. Дара бенчитте киһитэ диэммин күүспүнэ оппун тааппайым диэн аабытым. Кум хам туту хумаабытын Хам туту хумаабытын хата бэйэбин хам туппутарына. Бенчиттэлэгэ да күстээх орто баар. Илитиэр күстээх. Илити күстээх. Кытаана. Уонна быдан кытаанаҕа Бэйэбинэн кытаанах киин онно көсүүтүм. Дөрө манна тохтобул буолбутунан сибээстээн биһиттэн ыс көбөргө көһөрбүт дуу диэн тоҕо дьонно хеттон биэстэр. Хеттон биэс килэлээх уолаттар. Кыйлах, кыйлах группа буолаахтын. Аха, эмиэ. Бу хапсыһыны көрөн биһиэхэйин. Туманы да үчүгэй киирсэлэр бааллар бу кэнниттэн. Тоҕо диэн бу хапсыһыы кэннэ Степан Бочо киирсэр эбит, эмиэ спорт маастара чугатан сылдьар Алексей Парников, Егор Находкин үчүгэй киирсии баар эбит. Пантелеймон Николаев, Александр Егоров эмиэ үчүгэй киирсии. Ол кэннэ Олег Федотов да баар эбит. Биэсэтэҕэ арба Олег Федотов баар дии. Эмиэ биир фаворит буолар. Хаамай хороллоро булуктаах этим. Мунчаарынан ылан көрдөххө. Кэнники икки мунчаарыны Олег Федотов баттаамаһдаттаан. Сэдэх көстүү диэххэ сөп бытта. Кыра ыйааһыҥҥа Эрэ бүтэһик сөкүннэн баран эрэллэр. Никита Васильев Көмүскэнэр. Динстан Иванов блин харса суох түөтүлү уһун күн даҕаа буолла. Бу күндэ блин хамнаныыны оттун наада. Ай, ерге тэбии. Олох кыһыйа-кыһыйа тэбэн тэбэн көрдө даҕаны. Никита Васильев кырдьык даҕаны тоҕус иһигэр киирдэ. Үһүс эргиирэ ситиһиилээхтик ааста. Өр ол кэмҥэ биһиги бүтэрдэ. 75 киилэлээх уолаттарга үһүс эргиирдэрэ саҕаланна. А бөлөхтөр. Сергей Гоголев уонна Николай Захаров. Николай Захаров. Нам уонна Чурапчы бөҕөстөрө. Дьэ бу иккиэн хамаанданан да хапсыһыыга Оскуоланы ыларга уонна бэйэлэрин кытта туохтаах күрэхтэһии көссүү буолуохтаах дии оскуоланы биэрэн. Дьэ биһи сэттэ час буолан эрэр ол атыттан бу саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньата трансляциятын тохтотуоҕа оннуттан бу салгыы хапсаҕайы көрүөн баҕарааччылары Мааман каналга көһүн диэн сүбэлиэхпит этэ. 5 мүнүүтэнэн Мааман каналга салгыы күрэхтэһии бүтэһик хапсыһыытыгар көрдөрүөхпүт доҕоттор. Ол кэмҥэ 57 киилэҕэ эмиэ үчүгэй хапсыһыы буола турар. Арсен Кондратьев Хаҥалас уонна Степан Бочо Бочо кыайда. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Николай Захаров кыайтаран эрэр. Сергей Гоголевыттан саха многоборьетын сэҥээрээччилэр, таптааччылар билэр буолуохтаахтар бу уолуттан Дыгын оонньуутугар киирэн киирэргэ турулаһа үлэлэһэ сылдьар. Отборочнай күрэхтэһиилэргэ мэлдьи кыттар. Кыра тиийбэт буолааччы. Онуттан хапсаҕайга эмиэ үчүгэй буолааччы. Ону туоһулатан бу дьэ бу күүстээх уолаттары кытта тэҥҥэ киирсэ сылдьарын эһи көрөҕүт. Тигинэччи үлэлииллэр уолаттар. Бүтэһик секүндэлэр бардылар. 30 секунда. Ыксааһын барда баара. Ыксаан ону муну оҥорумаары гынна. Хамнанытын иһин баас батыттык. Толуктаан мисте Хомойох Николай Захаров. Онтон Сергей Гоголеву дьэ республика чемпионатыгар үһүс эргииригэр үктэннэ, төрдүс эргииргэ барда. Лидер Оксана эргийдэ. Дьэ. Ларион Андреев. Эмиэ биир интэриэһинэй хапсыһыы күүтэр биһигини доҕоттор Николай Чемборисов Сунтаар кини утары бары бэркэ билэр бөҕөспүт Ларион Андреев Хаҥалас бэйэтэ оттон мииринэй Сүлдьүкээртэн төрүттээх Хаҥалас улууһуттан тустуута иһин быданнаата Хаҥалас хапсаҕайын Былырыыҥҥы уонна быйылгы Аар Дархана 75 киилэ аҕалла. Көбүөрү көннөрүөххэйин диэн ыҥыртыыр Ларион уолаттары. Уолаттар бары турар турбат бары дьэ көмөлөһөн эрэллэр. Ол кэмҥэ Интэриэһинэй хапсыһыылар буола тураллар эбит. А көбүөргэ Егор Находкин уонна Алексей Парников туста сылдьаллар. Егор Находкин диэн оттон прогибтер буолбутта. Верхоянскай уола бүгүн биир прогибы көрдөрбүтэ. Мотостачатын кэннигэр тахсан баан дьэ өрө баһан таһааран суулларбыта. Ларион Андреев утарсааччыларын умса тардатылаан кыйтылы сылдьар икки хапсыһыытын. Оннуттан бу Чамбарисов киирэн көрбүтэ буолуо баҕар. Эрэ күндү көрөөччүлэр, билигин оттон трансляция НВК каналыгар тохтоотоҕуна иһи тута Маамаҥҥа биһитини көрүөхпүтүн сөп. Мааман каналыгар киэһэ хойукааҥҥа дылы көрдөрүөхпүт. Бастакы күнүн бүтэһик хапсыһыыта дылы барытын көрдөрүөхпүт, доҕоттор. Ларион 75-ке түһэрэрэ буолуо да? 75-ке түһэрэн буолуо. Аҕыйах киилэни түһэрэрэ буолуо дии. Түөрт хас киилэ түһэрэрэ буолуо 75-ке. Бенчете килэ битэ хиндилер бадылара. Да. Егор Находкин, Алексей Парников кисилери. Алексей Парников поэте. Ана, Алексей Парников, Егор Находкин кыйда. Эмиэ биир оттон финалга суоттана сылдьар уолу туоратта. Аҕай күндэ хаабыта көбө тэһитэ тэҥнээдэ. Оо, дьэ, бутай быраҕыы буолла. Өрө баһан таһааран дьэ. Ларион Андреев. Көҥүл тустууга спорт мастера, хапсаайга спорт мастера. Быраата Ньургун 75 килэҕэ эмиэ тустубута. Ол гымматтан биир хотторуулаах, икки кыайыылаах баран иһэр. Аал сапсаайын икки төгүл абсолютнай буолуохтаах. Ошо бат тэптэ. Тобугунан эмиэ көмөлөһүннэрдэ дии. Оо, дьэ киси буолан эрэр доҕоттор. Биһиннибитигэр билигин Кыһыл муннуктан көбүөргэ тахсан турар Сэмэн Тимофеев Үөһээ Бүлүү утарсааччыта Владислав Ефимов республика эмиэ чемпиона. Икки республика чемпионнара бутта. Оннуттан бу аҕыйах икки неделя наряд төөрө Орел куоракка сумо чемпионатыгар ыытыллыбыкка Владислав Ефимов үһүс миэстэ буолан турар уонна спорт маастарын сумоҕа толорон баран сылдьара. Икки күүстээх маастар дьэ тахсан туста сылдьаллар. Семен Тимофеев республика 5 алтын чемпиона буолбут. Владислав Ефимов Хеттон диэн килэ баар даҕаны Хеттоҥҥа республика чемпиона буолбуттар. Онно Бу манна буолбуттар. 2 19 этэ да? 2 17 этэ дуо? 18 курдук өйдүүммүнэ, 18 18-ка ханыга буолар. 19 отоо кэнтэн 19. 19-ка. Онно түмэ яһаныгар элбэх баги барды дии. Хеттонча 19 то 19 туолар. Эмиэ бир центральный хапсыһыы биһиннибитигэр Бу көбүргэ Уйусхан Жирков Гаврил Илларионовы кыайан эмиэ төрдүс эргииргэ хаамта. Маннык турдахтарына ынырык элбээтэ күдү буолуохтаахтар били. Тэрбээбит Бүтэһик күндүлэргэ киһи тустуу хитиркайааччыбын тэҥ баайылаах дьоҥҥо. Бүтэһик 30 күндэ, 40 күндэ. Семен Тимофеев сааһа төһө буолла эбитэ буолла? Ветераннарга таххар лаппа чугаһаппыт буолла. Бут олох айылҕа буола буолла. Семен Тимофеев дьарыктамматах киһи хапсаҕай. Алхас ыһыахха бастаан баран салгыы хамаанда киирэн Оннук оннук курдук. Оннук историялаах этэ. Оннук Манна уолаттар аҕалбыттара республика аҕалбыттара кэлэ республика биһин бэйэл бастаан аҕалбыт. Бастакы же күрэхтэһиитэ да? Онтон уже тыыллан хабыллан туран кэлбитэ. Владислав Ефимович Владимир оҕо даҕатын тустуунан дьарыктанар. Улахан школаны аастаҕа дии. Тустуу школатын. Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатыгар өр сылларгыттан 61 57 Янарга дьыбаар буолар этэ. Атааттан харбаан ылла. Владислав Ефимов. Эдэр эдэр өттөө дии. Семен Тимофеев кырдыр иһин бытаарбыт курдук кэнники ылларга. Уксуна. Эрчим Ефимов Амома уонна Егор Захаров. Егор Захаров манна кочергатын сэмээр кэтэһэбит. Билэр уолаттарга оҥорбото буолуо, манна бу Эрчим Ефимовка баҕар оҥоруо да? Хайдах дуу? Эрчим Ефимовка оҥорор ыарахан буолуо. Тустуу школалаах буолар Эрчим Ефимов. Муома Муомаҕа Муоматтан Чурапчаевскай ээ туохха Чурапчын школа интернатын ааспыта. Илиитин сүнньүгэр мээнэ уурбата буолуо Эрчим. Оксана, ону Олег Федотовы кыйдылар дии. Олег Федотовы ким кыйдайда? Эй, ити уол олох кэһэтэлээн эрэрэ. Валентин Колесниченко диэн бүгүн дьэ үс күүстээх маастары туоратта. Бастакы эргииргэ ким эрэ кыйда дээ. Олох үчүгэй уолу кыйбыта. Иккис эргииргэ эмиэ. Онон дьэ Күрэхтэһии открытиета буолаары. Дьэ. Оттон хас биирдии күрэх инньэ аҥаа аттардаах буоллаҕына биирдэ интэриэһинэй буолар буолла дии. Аҥаа аттар таххаллар наһаа үчүгэй буолар. Күрэхтэһии тыҥааһыннаах эбит көстөр буолла. Егор Захаров икки сыллааҕыта Ньурбаҕа ыытыллыбыт Петр Алексеев чемпионатыгар бэйэтин ыйааһыныгар 75-кэ икки эргиир тустубута. Ол гынан баран дьэ Аар Дархан аатын 75-кэ дылы кыайан турардаах. Оттон республика Эбии быччыҥнаах буолар. Тренер эбитэ. Аял Павлов, Егор Захаровка кистэлэҥ быччыннарын булан ылла. Ойоҕоһун диэкинэн быччыннар онньоон ылаллар эбит. Егор Захаров билин оттон Манчаары саха төрүт көрүҥнэрин сайыннары кииҥҥэ үлэлээн хамнаан эрэр. Коллегалыы буолбута эппиттэ Егор Захаров. Дьэ. Бу Эрчим Ефимов чувствительный баҕайы туохтаата, тустуулардаата. Эрдэ оскуолаҕа тустаах диэн көрдөххө. Мин Чурапчы бастаан тиийбэт кини оскуола хоту этэ. Оскуола үүннэрэ. Быстылаах этэ буоллаҕа дөссө. Оп, сыдьа атаҕыттан орон таһаран дьэ. Эрэллээхтик кыйын Егор Захаров. Үһүс субуруччу кыйыта буолла. Көрөн истэн уол оҕото дьэ. Үйбэ буолан хаалбыттара эбит бу курукка. Аныска уон буолан хаалаллар эбит 75-кэ. Кэйтэри да хоптарга. Оо, бу үчүгэй киси буолар доҕоттор. Икки Үөһээ Бүлүү оскуолатын иитиллээччилэрэ Рустам Прокопьев уонна Сахамин Гаврильев. Сахамин Гаврильев диэн уол дьэ бу уолу өйдөөн бэйин диэхпин баҕарабын. Өйдөөх инник эриэккэс дьиҥнээх хапсаҕай хамсаныылардаах уол. Ити Госком обеспечение турнирыгар Чуйбаатык киирсибитэ оннуттан кыайыылара батаҕардаары киһи хараҕар хатанар, өйдөнөр. Илииттэн ылан баран дьэ икки илиитин холбоон баран тайыннаттарар идэлээх. Манна биир кыайыыны оннук итиспитэ. Оттон Рустам Прокопьев бары бэркэ билэҕит. Республика хас алта төгүллээх призер этэ да. Республика алта сэттэ төгүллээх буолбута. Алта төгүллээх диэбиттэрэ ыраатта. Аа, ди. Былырыын үһүс буолла буолаҕата. Ол гамата бастыыр илик бытта. Бастыыр илик. Бастыыр илик. Үһүс, иккис буолбута элбэх. Эрэ бастакы баалы Рустам. Рустам Прокопьев биэрдилэр. Устаабыттан бу Сахамин Гаврилович илиитэ таҕан иһин түсүйдээҕи буолуохтаах ким биир үһээ бүтээдэр буолан алта биир залга тутунан кэллэхтэрэ хамналаан иһин барытын үөрэтэн итин хааны иҥэринэн кэлбит буолуохтаахтар. Кума күрэхтэһиигэ онтуйун атын баар. Дьэрэккэ барытын түсүйдүүн гынан баран күрэхтэһиигэ кэллэхпинэ залга кыайа сылдьар киһигэр киирэн кэйтэрэхпин Саҕа диэн интэриэһинэй. Дьэ атахтаата. Рустам Прокопьевна дьэ. Салгыы тустар быраабылла. Чуйбаты көдүрэ маан киирдэ. Хэттон бестэргэ Рустам үөһэ биллэр Рустамнар хаалбыт А группаҕа. Үөһэ группа. Кини эрэ хаалла дии. Кини эрэ хаалла. Кини эрэ хаалбыт эбит ээ. Салгыы көрөбүт. Анатолий Никитин эмиэ Хаҥаластан эмиэ эдэркээн бөҕөс. Март Алексеев Бүлүү. Никитин диэн эмиэ Дэши уол. Уйаһаҥҥа Мэҥэ Хаҥаластан эмиэ оҕотон хаалбыт эбит дии. Бытта. Николай Сивцев Сов, Василий Кириллин үөһэ таххыбыт. Онон Константин Власов суох. Онон мэҥэлэр эрэллэрэ Анатолий Никитин буолар эбит. Эмиэ кэтэһэн манаһан тустубат. Харса оһох тустуулаах. Уну тустарын көрдөххө Охтон биэрээччитэ ол. Тирэхтээх бабылаан. Барыахча барбат. Или охтуу түгэнигэр кини үөһэ буолан биэрэрдэ. Хайдах охтуу охтуутун түһүүнү үнчүсүдүү былаабытын тупсаҕайа. Кэмигэр сөптөөх хамнадынан оҥорон биэрэр Оттон Николай Сивцев кэлбэтэҕэ диэн Алроса Оннук буолар. көҥүл тустууга тустабабыта буолуо. Константин Власовы билбэтим. Сивцев явно мирнэйгэ сылдьар буолуохтаах. Аҕа эрин сборнайга буолуохтаах. Онтон бу Анатолий Никитиҥҥэ мин эрэнэн эрэнэллэр да Дьэ. Бу уолда үчүгэй буһан-хатан туран кэлэйэн Оттон бырахпакка артаҕына Уонна Март Алексеев. Кулун тутарга өтөрөбү буолуохтаах диэн сабаҕалыаххайын бытты. Аатынан көрдөххө дьэ аатынан көрдөххө кулун тутарга төрөөбүт буоллаҕа. Биһиги кулун тутардар диэбит да. Бүгүнтэн Александр Гимагинов Амма Ачир Ачизапов Хаҥалас бэлэмнэнэллэр эбит. Ити переводтарын илии баайа-баайа оҥортолон хаһыс да төхтүрүүтэ буолла. Никитин баалынан хотторон иһэр. Бүтэһик мүнүүтэ барда. Хайыр эбитий? Сүрү таһара сатыыр эбит дуу? Охторсоллор эбит дуу? Госком обеспечение турнирыгар Никитин аан дарханы бүтэйи полуфиналга тиийэ Оннук. Түгэн баара. Ото яһаныгар да оннук этэ. Полуфинал диэки тиийэн хотулта. Тустуутун көрдөххө кини күрэхтэһиилэргэ көрдөххө наар төрдүс, бэһис, кыраннан үс ыйа киирбэккэ Нэһэттэн бэстэргэ бу таһаҕас буолар уол этэ. Даҕаны кинигэ туста киирдэххэ мин мөлтөх диэбэккэ. Очконан кыайда биир бииргэ Анатолий Никитин уонна 10 иһигэр киирдэ да? 10 иһигэр киирдэ. 10 иһигэр киирдэ, 75 килоҕа салгыы финал диэки. Күүстээх хардыына буолла финал диэки. Так грамотно туһуннарым Никита. Оксана Хатаабата. Александр Гермогенов Амма уонна Ачир Ачиржапап. Бэбинар жүйді Дэ. Ахалы, нуччалы, бүрәтти. Үс тылынан Республика иккитинчи уон сыллааҕы Хеттон кириэҕи аартархана Егор Иванова финалга тэбэн түһэрбитэ. Аҕаластар күндү күтүөттэрэ буолуохтанна. Тренердир, физкультура учуутала. Дээх футболист. Оннук. Хаҥалас Сэмэнди команда. Сэмэнди командатыттан оонньуур этэ. Бүгүн. Ох. Александр Гермогенов эмиэ кэлин күрэхтэһиилэри олох кэрийэ сылдьан туста сылдьар дии. Хаҥалас хапсаҕайыр эмиэ куһаҕан оҕотук тустубута. Бу эттэ иһиндэрэ холоро аттаҕа эрдэ. Маннык уолаттар холоро уһун тыыннаах былаастар. Иккис тыын иҥҥэ киллэргэ наада курдук обычно туһуннахха. Бу киппэ оҕус дэгимин Азербайджанабын. Ну быстар ити хамнаныыларыгар аҕылыыр иин. Аҕылааһын ити тылга киирдэххэ дахаакка өттүгэр киирдэххэ бу хаптаҕай туохтара улахан быһыылаах. Тыҥалара да. Тыҥалара. Инньэ гынан салгын били эттэрэ-хааннара түргэнник тиийэр быһыылаах. Элбэх буолар быһыылаах. Күүрүү аҕыйыыр быһыылаах. Били туһуннахпытына мин ити инник уолаттары кытта тустарбар постоянно били от бастакы күннэттэн атаакалыыбын Аа. Ол быстан биэрээччилэр. Хата бэйэм бэйэм быстааччыбын Или бэйэм хатаан хамнаппаппын или кинилэр оннук Аа. оннук чувствуйдаабат буолан эригирдаабаттар. Оттон ынара көҥүл тустууга эмиэ оннук булара. Маннык дьоҥҥо тустарга именно дыхалкалара олох эттэрэ быстыбат, быччыҥнара быстыбат. Ол иһин вязкай баар тустуулаахтарбыттар. Быччыҥнааҕын ити баран кэлэн биэрэн испэттэр. Уунан Окей. Ачыржап бэйэтин тэбиитин Ол оҥорон иннин көрөр. биһитини тэппитэ буоллар биһи Энне хуллуха өптө. Уллуохпутун өптүлэ. Биһигитини диэмэ. Эн хуллубатын буолуо мен мага суллабын. Отоҕолор киппи хаҕыс көрүҥнээх киһи буолаана хуллу күүрэр. Бу уол күүрбэккэ хаалар диэки. Атаҕар атаҕар тугунан хамнаабыта. Бүтэһик мүнүүтэ барда, 45 секунда. Александр Гермогенов баһыйтаран иһэр баалынан. Оп, утары аттан көрөр. 15 секунда. Дера Гермогенов бүтэһик. Опа, Ачир Ачиржапов. Уон иһигэр эмиэ киирдэ. Икки. Наһаа биллибэт көстүбэт уолаттар тахсан эрэллэр диэххэ сөп. Көрсүбүттэр Томпоттон Александр Сыромятников, ити Юрий Сыромятников бииргэ төрөөбүт эбит. Уонна Радомир Григорьев Бүлүү эдэр бөҕөстөр тахсан тустан эрэллэр. Бэйэтэ тустар Юрий Сыромятников бииргэ төрөөбүт быраата Радомир Григорьев бу быйылгы бу иккиэн Чепкис студеннара. Радомир Григорьев үһэ Бүлүүттэн бастакы күлэттэн кэлин Бастакы курс Александр Сыромятников иккис курс. Томпоттон кэлбитэ. Бастакы сүрэхтэн гитара Бу иннинэ туох хапсаҕай диэн дьарыктамматах. Туох чакаа дьарык диэҥҥэ улаханнык сыстыбатах киһи. Бу баҕалаах күрэхтэһиини көтүппэккэ сылдьар. Онон дьонтон бу биирдэстэрэ 75 килэҕэ уон иһэр киирэр. Онтон үһүс курукка ыла кэлбиттэр диэн. Онтон сөҕө олоробут. Хоттору туһуох диэ. Хоттору туһуох. Олата бу иннинэ килиитэ кыйдахтара дии. Кимнээх этилаабыттарын көрбөтөҕүм. Иккиэн бэйэлэрин устатын усталлар. Бу манна холобур тустуутунан Александр Сыромятников быдан опыттаах тустуу школатын аастаҕа дигини. Молодец, Арадыбый молодец эбит ол. Кэйтэрим диэн туран бэбэ Эрэ хонно холестите буолла. балаһыанньа оттон ари тустуу школалаах киһиэхэ туох буолла да? Hүүлээх буолба. Аха, көмүс кинигэ бараары гынна. Дуу хайдах дуу. Ону пока техника, тактика иннинэ билбэт. Хаҥа бикиэбэ. Туох хатаналына. Оны түгэн уһунук тутуспа биэзе куака. Тараактан дистанцияттан ыры тустар. Швейдин дьарыккын киһи заданиетын толорома. Түргэнник эбиллиэҕэ дьаһан буолла. Оксүнэ ол кэмҥэ дьэ 65-тэр А бөлөхтөр таххыбыттар эбит. Сахамин удьурҕай удьурҕай дьэ үһүс кыайыытын сурунна. Оттон дьэ туохтар бырааттыы Степановтар бары кыайын иһиллэр пока. Бу көбүөргэ миэхэттэрэ тренер баа хапсыылар буолан эрэллэр эбит. Биһиттэн эттон бэстэри бүтэрэн маан онно көһүппүт. Бытта. Оо, бу кэннэ үчүгэй күлсүү буолар эбит. Сергей Каратаев, Иван Семенов. Оо, де. Александр Шереметиков кыайда. Тутулуу балаһынньатыгар арый ордук буолан биэрдэ. Ньургун Терентьев былырыҥҥы республика финалиһын Юрий Уварова кыайда. 65 ыйааһыннаахтарга. Дьэ биир центральный хапсыһыы буолар. Сергей Каратаев Бүлүү уонна Кэбээйиттэн Уйбаан Сэмэнэп. Каратаев оттон Азия оҕолорун 16 сыллааҕы чемпиона буолта. Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатыттан соҕотох кыһыл көмүһү онно аҕалбыттаҕа. Бацевна биир баал ылла. Сумоҕа баран кыттан кэлбит эмиэ бэһис миэстэни булбута. Онно Россия маастарын толорбута бутта сумоҕа. Аатын Бэһис миэстэҕэ биэрэллэр диэн этэ. Критерий быһыытынан бэһис миэстэҕэ дылы диэн Россия маастара нуорматын толорута. Онон бастакы баалын сумо албаһыттан туһанна диэтэххинэ эмиэ. Оннук көрдөрөр. Киирэн көбүөр төһө таһаран. Онно киһитин кэсээтиэр биһи манна хасаабит диэн ымыйабыт диэбит Точулуҥкалааһын өттүгэр киһини хамнатыыга. Эрэгэ киҥкири дэбэсэллэр утарыта. Охсуу хаҥардаах тустуу эбит диэбит. Потом та бэйэтэ билиннэринэн мин тустуугар оруобуна майгынныыр эбит. Агрессор буоллахха сумма тустуохха сөп эбит диэммин. Эһиил да барар инибит чемпионат России. Бу күһүн эмиэ күрэхтэһии барыахтаах сууммаҕа. Онно Иван Сергеев, Юлиан Иванов уонна кини Иван Семенов булан барыахтаахтар. Тумбулааҥҥа баар. Бу көбүөргэ Егор Друзьянов уонна Юлиан Иван Сергеев кисе Оо, үчүгэй киси буола турар эбит да оттор. Иван Сергеев, Үөһээ Бүлүү, Егор Друзьянов, Чурапчы. Хайатын көрөбүтүй диэҥҥэ олох. Бытта бииртэн биир үчүгэй хапсыһыылар буола тураллар. Оппа олох. Иван Сергеев. Иван Семенов кыайыыны түстэ. Иван Семенов дьэ. Оно дьэ. Иван Сергеев Егор Друзьяновы кыайда. Оҕулаатаҕын атаҕын олордо. Урбаанабыз дьэ үһүс кыайыытын сурунна. Эрэллээхтик ок Прокопий Дмитриевич Рахалеев Саха хапсаҕай федерациятын республикатааҕы вице-президенэ буолар. Владимир Афанасьев Чурапчы, Вальтер Владимиров Горнай. Интириэһинэй киирсии. Бу Вальтер Владимиров диэн көҥүл тустууга этэ, тустар уола Аа, буолар. көҥүл тустуу. Тустууга постоянно местелэр. Оннук. Протоколунан көрдөххүнэ Эдэр уол, эдэр уол. эдэр уол. Бу оттон бу 75 киилэҕэ дылы үһүс эргиири түмүктүүр хапсыһыы буолар. Онтон бу кэннэ биһи 65-тэрбитигэр көһүөхпүт А бөлөхтөргө Б көбүөргэ. Владимир Афанасьев бэйэтин ылтаҕын иккитэ оҥорон көрдө. Хааман иһирдьэ киирбэтэ үһү. Ук, тэбэн көрүшү бат ити. Ана, Вальтер Владимиров иккис баалын сурунна. Да, корпус, корпус өттү бас бытчым тааҕын эрэ Владимир Афанасьев республика элбэх төгүллээх призера. Бытта. Үстэ төттө. Иккитэ, иккитэ миэстэлэстэ Иккитэ миэстэлэстэ. Манчаары призера 12. Андрово Грейн Ол кэмҥэ 65-тэргэ лидердар пока кыайан иһэллэр мин көрдөхпүн Семен Владимиров. Степан Макаров Да. Вальтер Владимиров оттон 2-0 саны кыйаргы билин улахан өрүскүйдэбаппа. Ааттан кинини билин бириэмэ гар. Икки нуу диэн счет буолбатах. Улахан мастерга. Бүтэһик 5 секундэ 1 секунда хаалыыллаһын мен кыайыгар иллээх буолаамма. Кыайы кыайа киирэн баран Ата кыайы не киэҕи ыархан булааччы. Харастааһыҥҥа барар ынырык куһаҕан булааччы дии. Тол көҥүл да тустубатахха. Дьэр атаҕыттан ылла. Владимир Афанасьев. Уонна хайыр эбитий? Көмүскэнэн эрэр. Охторуон баҕарар. Аа бааҕамнанна ыксаан ыксаан. 30 секунда хаалла. Көбүөр таһы таһарымын наада, арыйатыны. Дьэ, 12 секунда хаалла. 10 секунда. Удан бистэ дьэбирин кириэн наада. Кыһылаах. Кыһылаах ытыктааһын буолла да. Вальтер Владимиров. Дьэ. Дэ, 75 килилээхтэргэ. Ити биир аттаабытын мүччү туттубут дии. Түмүктээтилэр. Иккини ол саанан кыйды. Б көбүөргэ 6-15 киллиятар туста сылдьаллар А бөлөхтөр. Иккили кыайыылаах уолаттар Анатолий Спиридонов Үөһээ Бүлүү уонна Святослав Сэмэнэп Сунтаар туста сылдьаллар. Бу Анатолий Спиридонов диэн эмиэ эдэркээн уол тахсан эрэр диэн көрөбүн. Үөһээ Бүлүүлэр бу 65 килоҕа 16 кыттааччылар. Сэриилии сылдьаллар эбит дьэ. 65-и. Онон диэн биир күрэхтэһии участнига. Оо! Анатолий Спиридонов! Олох. Еще уолаттары кыйтылаата. Кыйталыһыттар. Манан чахас унаҕастаах уол. Унаҕаһын толбуту толбутаҕа. Повторная атака. Нууччата Абытай. Александров. Сергей Александров. Александров, маастар. Васильев. Уонна Владислав Васильев Кэбээйи. Бу Кэбээйи уола эмиэ баата тустар эдэккэн уол. Эмиэ Михаил Васильевич Иванов. Итилээччитэ. Эмиэ биир итиллээччитэ, хараҥаччыта диэххэ. Александров бэнчитте бэс республика призера булуохтаах. Оннук. Опыттаах бөҕөс буолла. Манна маннык балайна туох сылдьабыта. Эдэр саас уонна Баай опыт. Баай опыт. Владислав Левчиков суоҕа эбит дии. Мытта. Үлэтинэн туохтаара буолла. Буолуон сөп киниттэн баһаарынай чааска үлэлиир манна Дьокуускайга. Олоҕум причинанан кэлбэтин кини Пардулланы кытта киһи Мин 65-ке кэлэ диэн аадым. 65-ке буолбакка 65-ке тыас таһааран Оо! Күөх Үчүгэй да Владислав Васильев. Эдэркэн уолаттар биир-биир тахсыллан эрэллэр. Бу мукучулар, осайдык мукучулар буола кэбээйилэр үчүгэй баар ити. Кыйдылар даҕаны, кыйтатылар даҕаны иһин биир көбүөрдэрин хайаан ааһаллар дии. Кэбээйи үөрэнэ Кэбээйи хапсааччыттара иитиилэрин ииттилэр. Кинилэр иитиилэриттэн иитэ хааллаллар. Көбүөргэ махтаналлар. Көбүөр баар буолан дьарыктаналлар. Михаил Скрябин, Хаҥалас, Сергей Николаев Кэбээйи. Көбүөрдэрин убаастыылларын көрдөрөллөр. Бу миэхэ эрэ мукучу тустутун оскуолатын иитиллээччитэ быһалаах Николаев. Чугас плотная захватка киирбэт диэн. Дистанцияттан тыстара. Төһөлөөх ба үөрэнэн ааспыта буолуо хапсаайга. Орохтор өссө талааннан таһарбакка атын үөрэххэ үөрэнэ сыттахтара дии. Хайдах туох дьарыктананнар диэн дьарыктаналларый диэн интэриэһиргээн үчүгэй бара сылдьыбытым ыарахан дьарык диэн онно баар хапсаайта дьарыктанар искэр курдунарга да хаарынан тоҕо хаарга хаамаҕын онно таххаттыстаҕар хапсаайдыгын Биир таһырдьа тахарбытын да улахан уура Аҕардас айанныыллара да оннук этэ тибиилээх аны хаардара халыҥ дуо хаар типтэҕинэ холорук кыбыс кытаанах айан буолан дьэ тоҕотох үүрэргэ тахарга кыра кыра дьахтартан оннук дьарыктаналлар бу дьэҥ Ханаан көрдөххө, атахтара уонна систэрэ улаханнык таһырдьар буолуохтаах. Техника өттүгэр этэ да буолбатын, уолга киирэннэр. Именно атахтатаммат тусталлар. Атахтатаһаннар болҕомтону уураллар да, атахтата диэн элбэхтэ тусталлар. Дистанцияттан түргэннээһиннэргэ, эриэ тардыларга Киһини ханатааһыҥҥа көскөлүүллэр. Онтон хапсаҕай философията оннук турар Эн киһини төрүннэттэххинэ аһаҕынна. Төрүннэтэ иликкинэ киһин сүрэҕин сүтэрэ илигинэ иһиммит көмүскэнэр ба. Элбэхтэ төрүннэтиэххэ наада. Психологическай даҕаны, техническэй да былааҥҥа. Бүтэһик мүнүүтэ барда. Бүтэһик мүнүүтэ. Оппо, дьэ. Үчүгэй бааты. Действие көбөр Аа, дигин оттон көбөр туота саҥалаабыта. Свисток баара диэн этэ сатыыр Скрябин. Михаил Скрябин. Төмөһөн маннаттан Николаевка Эриха надо курдук. Бэбэдэххэ да эмиэ баал бырааманна биир-бииргэ кэһиэн иһин буоларма кыайыылаах. Хапсыһыны саҕалаатылар. Чордон сөкүндэ. Биир-бииргэ ол гыммата бу. Сергей Николаев. Скрябиҥҥэ шанс Улахан шанс буолла. Николаев хладнокровно турар 15 секунда. Күүскэ шоңғалаан көстөр. Сетте. Оппа. Евгений Николаев дьэ баалын бэкэ көмүскээтэ. Улаханнык тыымматах тура бутта. Холку баайа Теме күбүрүгэр сүгүрүйэр, махтанар. Атын сири көрөм истэбиттэн. Ыытам. Салгыы баран иһэбит эмиэ манна биир интэриэһинэй хапсыһыы биһитин күүтэр Виталий Спек уонна Дмитрий Илларионов. Эй, Виталий Спек буолах бырастыгынан. Ким? Айхан Антонов уонна Дмитрий Илларионов дии. Икки. Көҥүл тустуу. Доҕосторо. Дмитрий Ларионов икки кыайыылаах сылдьар. Хапсаан дьааччы да? Аа, көрө сылдьабын эмиэ. Аны кини. Көҥүл тустарын көрөөччүбүт сүдү тустааччы. Бэһэ кэлин хапсайдым диэбитэ дьэ. Бии көҥүл тустууга билет дьарыктанан былааннаах Республика чемпиона Айхан Антонов тахсан эрэр. Невозмутимый олох бытта. Или кыйдаҕына да хоттордоно онон уларыйа уларыйбат биир кэм. Үөрэрэ да биллибэт. Айхан оннуттан атахтатан туран үчүгэй баатык көмүскэнэр бытта. Арааран биһээччи олох. Кэтэн бензин угуйа олорон Сахалина. Дима Тумэн стачта болдулар саайга. Сүрх бэйэтэ үрэхтэнэ кэллээри капсаайга. Айхаанын холоору капсаайга уже тустан республика чемпиона эм Дьэ. Уопуттаах була капсаайга тустан. Блин көрөкупа. Ата тустуутунан икки тэҥнэр был. Тустуу школатын аастахтара. Айхаанын Россия призера. Былырыыҥҥы. Былырыыҥҥы. Амымаанын ин эрчиллэнэр баһылаах көрдөххө, да? Тренерскэй үлэҕэ көһөн эрэ көстө быһыылаах да. Айтан Антонов. Дмитрий Ларионовтар блин кэтэһэн турбакка бэйэтин тустуутугар тустуон наада буолла. Айхан ол кини турда турар Аны атахтаан тохтообокко эрэ атахтаатаҕына туһулларын сөп. Тохтоон туран атахтаан маны хаала алааччылар айхааллар. Икки-үс секунда буллун даҕаны уже контур прием оҕолор Уйбаан Сергеев көрө турар үрдэ болҕомтолоохтук Сахамин Удьурхай эмиэ көрө тураллар. 65-кэ бу ыйааһыҥҥа бааллар уолаттар кыайыылаах иһэллэр пока. Үөрэтэ турар Дьэ, үөрэтэ тураллар уолаттар. Аныгыскы эргииргэ Сахамин Удьурҕай Ньургун Терентьевы тигистэрэбит. Уйбаан Сергеев Семен Владимировиттан уу үчүгэй киирсиилэр буолаллар эбит ээ. Дьэ бүтэһик мүнүүтэ барда Айхан Антонов турбутун курдук турар. Очкотун ыллаа дэ. Сүүйүлээх очкотун. Билин кини кэтэһэр эрэ. О, дьоно! Хана, Таарыттарды де. Очкону балды. Кыйыы. Кыйыы, хана. Да-да-да. Хайдах киирбитин өйдөн да хаалбакка хаалыы переводтаата да? Перевод нырок тавраже киирдэ. Онон дьэ Дмитрий Ларинов сенсациятын бу Айханы Вольник эрэ хайан сөпөтө да. О, Иллэрийдим кеме хрей хрей уларыйбата. Оттон дьэ тураллар. Дэ тук-тук болла диэтилэр була. Кин своя. Көрбөтө хаалым диле ола. Эй, бу да эргията. Не тоҕоттор? Да. Тайана мисте. Ота захвата бит, Тохтообото. О, Кустана. Бурулу худжар спорт мастера. Виталий Спек. Оо, Вильян Уонна киирбиттэрэ. Вильян Иванов. Бииртэн биир үчүгэй хапсыһыылар кэлэ тураллар. 65 килоҕа моментан кыайыыны уоттан сылдьар уолаттар булла дии. Бүлүөн кэлин хайдах эрэ тахсыта суохтук туста сылдьар. Туох мэһэйдири травма дуу, туох дуу. Аа, тойоҕоһун ылааччыта. Кэнтэн быһаҕа бастыҥ буолаҕына. Икки. Дьарыкка сылдьан. 2 2 3 сыллаата олох ытта. Регистралтан түспэт этэ. То хылыгар туох туох хаптаҕа дии кураж. Онно оттон кыттыбыт күрэхтиитигэр барыта эмэслэспитэ. Аты баһаҥа дьылын дьэ заочникта кэлэһэртахтан самбистарын кэлээдьиттэрэ. Ол дьарыкка киирэн киирэн биис самбис уолугутугар дьарыктана дьэ ойоҕуннур. Оттон маннык диэн баар дии туох маастар корочкатын ылбыт бөҕөс спортсмен ол күрэхтэһиитигэр Туорааччы. Туорааччы диэн. Оттон үксүлэри үксүбүт оннук буолар была. Оннук баар аа. Оттон билинбэт дьоннор эмиэ бааллар. Биирдилэр. Ол гамата үксүгэр оннук буолааччы бит. Үксүгэр оннук буолааччы. Оннук баар. Мастер корочкатын бу тутан туран тутан бараннар ол күрэхтэһиилэри табылааччылара ол. Михаил Эспек Дьокуускайтан тустан эбит. Дьокуускайтан. Ити зона кэлэн мачыбады. Албастарын оҕотооччу битте. Дүлүйэ. Сатардылара. Атаакалыыр кэмнэрэ эрдиги. Виталий Спек арый тустуутун тохтоппут дии. Это активно тустууну. Это все Аһаҕас аһаҕас уонна атакнар атакующий этэ. Просто защита киллэрбит тохтотон арый өйдөн төйдөөн тохтокуту буолбут. Элбэх били аһаҕас баатык тустан дьону араас охторорго үүннэрбитэ дии. Блин, да киирдэҕин кимнээххэ да ким да буолбут оннук диэбитэ. Били ханна там кылайыы быһыытыйдаа буолуо. Туоннахына табыллыбат диэн буолбута тактикатын уларыппыта. Билиэн атын тактикаҕа көһөлүк холобура кини тустар кэтэһэн манаһан тустар. Бүтэһик мүнүүтэ барда. Ханнык да күрэхтэһии көрүү атакующай тактиканы талар. Умса тардыытын оҥоруон баҕарар. Ону киириэн биэрбэтэ да, Эспек. Эти араҥас сезона кэлэн баран салгыы таһара хатаабата. Лиан хойутаата бу бэйэтэ Опа! Виталий Спек. Виталий Спек кыргыбай баты быраҕар, оннуттан хотторору мен кыргыбай да хоттороочу. Андыга. Бу бар Тимофеев наһаа сөбүлээбэтэ. Ити атаҕа хаалааллар, ол иһин ити урут баран оҕутта. Ини ити киирэн баран дальше итини атаҕынан хаамыктаах чугас киириэхтээх. Уунан хаалла. Ол уунугар эспиэкэтэ эргийэн биэрдэ дии. Тааһынан. Ыраах бу ыраах баатара. Бу итин ырааҥы бу атаҕабат. Ити атаҕынан кыпчыйа иһэртээдим. Маннык кулхаҕайааччылар улуйааччылар диэн. 6-15-тир бит салгыы баран иһэллэр. Үс пара хаалла манна. Яков Еремеев, Бүлүү, Александр Федоров, Ньурба. Түөркэ тахсан тураллар. Мин наһаа элбэхтэ көрбөтөх уолаттарым тахсан туста сылдьаллар. Сэрэбиэйдэрэ бэккэ тосхойбут диэхэ. Оппоо, дьэ, хана. Бэккэ киирэн кыайда. Яков Еремеев Бүлүү бөҕөһө. Икки Астана киирэн. Ырылаах оҕоту түстэ була. Кытта. Өрө көтөн Түннүк өттө. Төбөтүнэн түскэн киирбит. Зафарбек Адинаев Үөһээ Бүлүү Афанасий Вензель Уус Алдан бу Зафарбек Адинаевтин уолу хадара сөбүлүү көрөбүн эмиэ араатын сөп курдук хапсаҕайа эмиэттэн Бу уольник уол. Уольникка тустуоду. Али тохтотон эрэ баһаахта. Уольнайын тохтотон эрэ. Атахха киирдэ. Тылара болу. Вида техничный буолар. Ити это оннарга ветераҥҥа тустар Андрей Павлов баар. Киниэхэ оскуолаҕа дьарыктаммытым. Оо, бэйэтэ бараарында. Хайа, дьэ манна челлендж наада буолар буолла. Күөх кимиэхэ тугу Күөх кылга биэрдилэр, челлендж кэллэ дьэ манна. Камеранан көрүөх эйин доҕоттор. Вензельгэ даҕаны Вензель да кыайбыт буолуон сөп. Оннук курдук тиэрэ Хайан эрэ. Дьэ, хатылаһан барда. Это утары үлэ Хайа хайа хайа. Оны шөді көстүбэттэ. Бензин кыйбыт курдук. Ким эрэ урут барбыт буолла. Тэби кытта кыһыл урут барбыт. Бензин кыйбыт курдук. Көрдүм. Оны шөба камера бар эбит дьэрэ. Тоҥоноҕо түспүт Тоҥолоҕо эмиэ өссө биирдэ көрүөххэ сөп. Тоҥолох баар курдук да? Тоҥолох да баар курдук. Тэҥ түһүү баар курдук. Ким ким тугу оҥорбута биллибэт. Аны бу бензин эмиэ утары хамсаныы оҥордо диэбиттэр. Онон эмиэ киниэхэ эмиэ бу бу таҕанан хаҥас атаҕынан таарыйбатах. Бутта. Аннара тобук бу тоҥонох онно туох хайыйды. Бэс точка. Бэс точка. Инник да хайдах буолан. Блин, Кудьялар Дылар көрө сылдьаллар. Худьялар билин быһаарынылыахтара. Зафарбек Адинаев Афанасий Вензель. Удьалар билин. Көрүөхпүт. Кыһыл. Вячеславович баатын. Дьэ. Кыһыл кыйда диэн буолла. Онтон мин ону эмиэ сөбүлэһэбин. Ехайын. Сарпек Одинаев салгыы тустар бара буоллун 12 иһигэр. 12 буолан хаалаллар бытта. 12 буолан хаалаллар. Дьэ 65 килэҕэ бүтэһик пара. Үһүс эргиргэ А бөлөхтөргө. Макс Парепетов улица. Валерий Федоров Хаҥалас уонна Максим Колесов. Бүгүн спорт мастера буолла. Анна бу хорохтор хуруйбаттар хуртарбаттар эбит. Маннаакын не бараабыла. Бу республика элбэх төннөн кэлии баарын көрдүм. Оттон икки күүстээх маастар Максим Колесов. Үөрдэ сыллар я. Биир икки олна бэтэрээнгэ таххара буолуо. Эһиил таххара буолуо да. 14 15 сылаах буолта. Тураал, тураал буолта. Бэтэрээнники таххаары кэлэн стадиялар. Аҕалаах, аҕалааһын. Элбэхтик исэпи бааттым. 12 5 7 5 5. Так, бастакы баалы Колесовка. Ата кимниин тэҥ халдар ол хэмин түмүк бэйбим. Буолуо да? Оннор ара бара булуктаахта. 6-15 килоҕа бүтэһик паара киирсэ сылдьар. Ол курдук кимнээх салгыы кимнээх кыайдылар диир өй Сахамин Удьурҕай Ньургун Терентьев, Уйбаан Сергеев, Семен Владимиров, Анатолий Спиридонов, Владислав Васильев, Сергей Николаев, Дмитрий Ларионов, Виталий Эспек, Яков Еремеев, Зафарбек Одинаев уонна Валерий Федоров буолан хааллылар. 12 киһи бастыҥ ити илэптэннэ. Хайалар эрэ кыһыл көмүс медали ылар. Ана Сергей Семенов иккистээн хоттордо дии бүгүн. Туораата да? Сергей Семенов былырыыҥҥы Аар Дархан дьэ күрэхтэһииттэн туораата. Ыарахан ыйааһыннаах танка. Ата кини 95-ке киирсэр. Диэхэ сөптө. Блин, туруктаата хасын аан Дархан олорор. Асын оннук Күүстээх саажастара дублаасылар дии. Иккили куруктаан буолан аан Дарханга Дархан кэлээсилэр. Это кини 95 основной тустар ыйааһын 95 ба. Свыше 50 это Ато Данил Иванов, Евгений Алексеев. Кыһыл мунутан Манчаары оонньууларын Аар Дархана эдэркээн бөҕөс Хаҥалас хапсаҕайдьыта Данил Иванов утарсааччыта эмиэ Саха сирин аатырбыт хапсаҕайдьыта көҥүл тустууга уонна хапсаҕайга спорт маастара Евгений Алексеев Уус Алдан киирсэн эрэллэр. Евгений Алексеев аҕай кынтаат Орелга эмиэ спорт маастарын толорон кэлбитэ. Сумоҕа. Сумоҕа. Үс тустуу маастара диэн буолла. Үс тустуу маастара диэн. Балар киирсибит элбэхтэ көрүстүлэр ини да. Ол гынан манна ким баһыйа тутарын антаҕары наһаа өйдөөбөт эбиппин. Данил Иванов атахтыыр тяж буоларбыт да. Атахтыыр. Улахан ыйааннаахтык скоростаах баа. Уонна араамалаах. Манчаарыны олохтоох эдэр ба. Евгенийгэ холоотоххо. Евгений Алексеевинтэн Аха эригэр баар күрэхтэһиини барытын. Аар Дарханнарын ааттарын барытын. Барытын Ок, дьэрэ, хоно! Үбэккэ уотта. Ол атака бара турар. Баалын бере илик. Суммейс. Баалын биэрбэтэ. Суммейс буолан дьэти. Орелга баран Россия чемпионатыгар сумоҕа кыттан кэлбитэ. Он кыта дьэ киниэхэ туһалаата буолаах ити. Көбүөр таһыгар туран. Натаҕа нэһи буолуохтаах көбүөртэн. Ол көбүөрдэрэ 3 метр эбит диаметра. Үс түстээх диэбит диаметра. Манна холу 9 метр диаметра. Биир түстүгэнэ көбүөрэ. Дөрө, тутуһуу буолла, тутуһуу балаһыанньата буолла. Дьэ доҕор, Данил Иванов таһаарда, ахсаан биир-бииргэ буолла, сүрбэ үс сөкүндэ хаалла. Евгений таһаарда. Бырах диэтэ Алексеев. Ата сөпкө гынар бытта. Тоҕо диэтэ манна биир один два ду один один ду улахан разница суох булаһын биир. Биир хаччы көрдүүллэр манна то челлендж хаччылаах 1 тыһыынча барыллааһын хапсыһыыларга онтон полуфинал финалга 2 тыһыынча буолар үһү диэн иһитиннэрбиттэрэ. Финалга икки, полуфиналга балтараа тыһыынча. О, оннук диэн да. Полуфинал финал икки икки диэн. Икки диэн. Икки диэн өйдөм. Хатлааны көрөбүт. Мантан сүрдүк. Линия көстө көстүбэт дуу. Женя таһаарбыт бастыгы. Данил Иванов атаҕа бастакы үктэммит эбит. Ити толору үктэниэхтээхпит да. Аҥаарына дьин буолбакка толору олор. Сумо балыһынньылара дьэ бастакын олох аҕыйах дэһэтэйинэ. Мин маны көрөлөрүм Женя баалла диэн көрбүтүм. Дьылат биэрдилэр. Билигин Женя манна кыайыылаах Өссө төгүл болҕойон көрүн, ким атаҕа бастакы тахсарын. Ити Данил Иванов атаҕа бастакынан таҕыста. Евгений Евгений Алексеев арый үөһээ этэр. Онноор Олимпиада бары схватка быһаарыллар диэн. Дьэ. Республика иһэ быһаарыллар диэн. Алексеевка биир балл, ахсаан икки нолга буолла. Дьэ, блин, Данил Иванов. Атахтаах өссө биирдэ атахтыы буолуохтаах. Болҕойон олорон көрүөххэйин, сүрбэ үс сөкүндэ хаалла. Хонноханын ылан көрөр. Он 5 секунда. Аны манна бүтэ Женя биир балын бере. Бытта. Бере бере. Биир балын береҕэ. 10 секунда хаалла. 10 секунда дьэ тулуйун наада. 10 секунда билин тиийэн турар. Дьэ, дьиҥнээх сумо саҕаланна. Төрт секунда. Опа! Дьэ. Ити сумматан ылтык туһалата. Үс түгэҥҥэ дии. Үс түгэҥҥэ. Бу хапсыыга. Биир сквача үс түгэн тиийэн кэллэ. Сумо маастарын Атаҕын тарбаҕар тиийэ түсүдэ анньыны. Сумо маастарын дэ отынан маһынан оҕолбот эбит. Дьэ эмиэ биир интэриэһинэй хапсыһыы буолан эрэр икки спорт маастара көбүөргэ тахсаллар. Оо, Станислав. Да. Степанов. Таттан. Команда тугур. Тоҕон бестен үһэ такылтыр. Былырыын эмиэ ыарахан яһаҥа туһуна буолаат. Былырыын да. Дмитрий Рахлеев Таатта уонна Станислав Степанов Үөһээ Бүлүү иккиэн оттон республика элбэх төгүллээх эмиэ призердэрэ буолаллар. Дииҥимэ кэнники кэмнэргэ күрэхтэһэн тохтообута буолаатаҕына. Тобо кимнэрэ Леонид Поповтара үлэлии сылдьара, айанныы сылдьара үһү. Ол иһин Хамаандаҕа көмөҕө диэн кэлбит. Онтон бу үһүс эргииргэ дылы киирсэн сылдьаллар. Бастакы баалы ылыан баҕарарды үлүйэ дьадьыбыт да. Рахалеев онтон дьэ көмүскэнэн көрөм дии быһылаах. Баалы, баалы биэрдилэр. Станислав атахтан сөбө, бытта. Атахтыыр атахтыыр олоҕа. Атахха киирэн, атахчып помордо. Тустана киирэн аббикка барайын киир улахана ба. Абби фоҥорор ката. Үс көбүөрүнэн хапсыһыылар бара тураллар. А уонна Б көбүөрдэргэ Б бөлөхтөр тустааччылар, онто биһи иннибитигэр бу А бөлөхтөр буолан маны көрө сылдьабыт. Ыарахан ыйааҥҥа 30 кыттааччы баар этэ. 30 түн ырбаҕын. Хамаанда аайы биирдии киһи баар диэбит курдук да. Аа, курдук. Биһи манна икки уолу туруорбута. Чурапчыттан хамаандаҕа. Иккини эдэрдэр пока. Буоктарын хатыктарын наада ыйаһарга. Иккиэн тустуу школатын ааспыттара. Бастакы күүскэ үөрэнэллэр. Эт-сиин өттүнэн пока тоҥолоспут. Күүс күүс уоҕутунан. Дьулус Калачев 15-ке үчүгэй буолаатынна. Үстэ кэйдэ да? Эккитэ кэйдэ. Аа, пока иккитэ кэйдэ. Дьулус Калачев. Анатолий Сипсев, Алексей Захаров. Пока яғнай бар курдук наада. Төрдүс бэһис куруктан да оскуоланы. Оо, дьэ, Станислав атахтаан көрдө. Дьэ, кот Нэһиилэ араарда. Бэһин бэһин Сатана бүтэһик мүнүүтэ барда. Наһаамай тыҥааһыннаах күндүлэр дьаһаҕаланнылар. Димаҕа. Диматтан айбыт аҕата Прокопий Дмитриевич Рахлеев. Болҕомтолоохтук көрө-истэ олорор эбит. Уолугар оттон ыдьыл бу. Ис иһигэр бэйэтэ тусталар булар Биби 5 секунда хаалла. Да күрүмэн наада. Станислав баттан. Зацептан көрөр ис өттүттэн. 15 секунда. Икки күнэ хаалбыты кэннэ. Икки күнэ хаалбыты кэннэ. Э, буолар да эбит. Станислав Степанов эҕэрдэлэ миэхин. Ити тактика ынырык ыарахан. Араҕын эрийтэрээстэни. Тохтообокко көбүл тулуһунан хайыы диэтэ буолла. Эргиһэ дьиэтэ диэ. Эргиһэ дьиэтэ буолла. Кини турунан кээстэ 1 секунда диир буолла. Оу, сана ол күҥҥэ абытайдаах прогиб буолла да. Кими бырахтылар? Альберт Гурьев. Антон Корякин уонна Иван Алексеев эмиэ. Айа махтанабыт эниэхэ биһиэхэ күүс-көмө буолбуккар. Антон Корякин уонна Иван Алексеев. Корякин эмиэ хаалас. Иван Алексеев Бүлүү буолар. Онтон көрөөкүн дьэ мээх оҥостарга көмөлөспүтэ күүскэ. Федерация кубогар дьэ хапсыһыыларын барыларын кыайда буолаҕата. Онон финалгыттан Үөһэ Бүлүүлэригиттэ тустууга Увар Тимофеева суулларан турардаах. Антон Корякин. Антон Корякин былырыын баччаларга Мама күрэҕэр киирсибитэ Дьокуускайга Норд Лига диэн турнирга. Оннуттан эмиэ кыайбыта. Устулара да сатыыр диэххэ. Опа, дьэ сулларды Антон Корякин дьэ Свисток диир, свисток суоҕа. Онтон Антон Корякин кыайда. Атаакатын Кибер ортотун хаалаабыта. Маннык балаһыанньаҕа. Салгыы баран иһэбит. Ыарахан ыйааһыннаахтарга бүтэһик паара таҕыста. Роман Нестерев уонна Никита Сергеев диэн. Никита Семенов диэн этэ. Мунтаар уола кыайда. Кэтэһимэнэ. Онно дьэ салгыы аныгыскы эргииргэ сыыспат булаппыттан Антон Кэрекин кытта көрсөрө буолуо. Ыс көбөргө билин кимнээҕи таһаараллара эбитэ буолла. Көрүөххэйин. Эрэ Ариан Гоголев Нам уонна Моруот Баппаҕай Үөһээ Бүлүү хапсаһа сылдьаллар биирдии хотторуулаах уолаттар 90 киилэ да 95 киилэ Ариан Гоголев атахтаата уонна Моруот Баппаҕай диэн оттон Эрчим Баппаҕай Харысхал Баппаҕай бииргэ төрөөбүт бырааттара кыра уоллара буолар Ариан Григорий Ариан Гоголев кыайда Ариан Гоголев ааспыт нэдиэлэҕэ Геннадий Попов турнирыгар Бу Аан көбүөргэ Дархан ыҥырыллар аатын Дьулустаан ылбыттаах. Попов, Үөһээ Дьааҥы спорт маастара уонна киин утары Николай Константинов, Чурапчы. Бэлэмнэнэллэр 95 килэлээх эр дьоннор хотторуута суох иһэр бөҕөстөр үһүс эргиирдэрэ Алексей Андросов Уус Алдан, Сэмэн Матаннанов Таатта бу көбүөргэ бэлэмнэнэҕит. Кыһыл мунуктан Дьулус Попов таҕыста. Верхоянскай Үөһээ Дьааҥы. Утарсааччыта Николай Константинов Чурапчы. Күөх мунуктан тустубут Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Борис Тарасов. Буола туртуме биирдии хотуруулаахтар этэ дуу. А көбүөргэ дьарыллаллар Айсен Васильев, Үөһээ Бүлүү, Константин Левчиков Кэбээйи, бэлэмнэнэллэр Владислав Романов Алтан, Афанасий Афанасьев Ньурба. Ол кэмҥэттэн ыс кэбиэргэ дыктабыллаах ветераннар алгын килэлээх, биирдии кыайыылаах, биирдии хотуруулаах бөҕөстөрө хапсаҕай дьаллар, ол курдук Иннокентий Васильев Кэбээйи, Оппа, дьэ. Юркин Таатта. Николай Константинов. Бу көбүөргэ хапсаҕайны кыайда кыһыл муннуктан тустубут Дьулус Чурапчы спордун Попов маастара кыайыыны Үөһээ тестэ Дьааҥы Дьулустаан Попов Атлаһаны уонна салгыы көрүөххэйин кыһыл доҕоттор. кэбээйи тустар быраабылла. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар хотторуута уон баран иһэр А бөлөх спортсменнара 95 килэйэһиннээх үһүс эргиир Алексей Андросов Уус Алдан спорт маастара Сэмэн Мараннанов Таатта бэлэмнэнэллэр Софрон Софронов Мэҥэ Хаҥалас Алексей Мигалкин Үөһээ Дьааҥы Ыс көбүөргэ хапсыһыыны кыайда күөх муннуктан тустубут спорт маастара Тааттаттан Михаил Дедюкин. Ыҥырыллаллар Андрей Васильев, Чурапчы, Егор Судаков, Амма, бэлэмнэнэллэр Афанасий Иванов, Кэбээйи, Иван Попов, Таатта, Ыс көбүөргэ. Б көбүөргэ үһүс эргииргэ хотторуута Алексей Андросов. Уус Алдан. Кыһыл муннуктан Уус Алдантан спорт маастара Алексей Андросов уонна кинини утары Семен Семен Матананов Таатта. Бэлэмнэнэллэр Софрон Софронов спорт маастара Мэҥэ Хаҥалас, Алексей Мигалман Үөһээ Дьааҥы. Ыс кэбиэрбиттэн ытыктабыллаах бэтэрээннэрбит номнуо хапсыһыылара хаҕаланна. Ол курдук Кыһыл муннуктан Андрей Васильев Чурапчы уонна Егор Сутаков Күөх муннуктан Амма. Ака үөргөттөн 95 килэлээх бөҕөстөр Уота дьэ кырты кырдырхаан аллар уоскуйуохтарын наада уоскуйун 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 Алексей Андросов Семен Матананов Илиилэрин хата тутустулар. Айсен Васильев, Өҥөр Муннук, Константин Левчиков, Күөх Муннук. Ага Веркин. Ол кэмҥэ ыс көбүөргэ тыктабыллаах бэтэрээннэр аһыы киэллээх бэтэрээннэр хапсыһыыларыгар кыайыыны ситистэ. Күөх муннуктан тустубут Амма Бу ааттаах оттон Егор 95 киилэҕэ үһүс эргииргэ бу уонна салгыы бөлөххө боруонса мэдээлиһин тустар баҕалаах. түмүктүүр хапсыһыы бу Ыс кэннэ дьэ көбүөргэ А ыҥырыллаллар Афанасий Иванов, бөлөхтөр Кэбээйи, бу Иван А Попов, бөлөхтөрө Таатта, бырастыгынан А бэлэмнэнэллэр Николай Павлов, группалар Үөһээ тустаах дьаллар Дьааҥы, Петр 95 киилэҕэ Жирков, Горнай, бастакы паара Ыс Алексей көбүөргэ. Андросов, Семен Матаннанов бу кэнниттэн Софрон Софронов уонна Алексей Мигалкин тахсыахтара эмиэ тренер хапсыһыы күүтэр. Өссө төгүл оттон А көбүөргэ хапсыһар бөҕөстөргө санатан аһарыахпын баҕарабын. Бу 85 киилэлээх Б бөлөх спортсменнара хапсыһан бүппүттэрин кэнниттэн 60 киилэлээх ытыктабыллаах бэтэрээннэргэ икки хапсыһыы ыытыллыаҕа. Ол кэнниттэн тутатына салгыы 65 киилэлээх А бөлөх спортсменнара салгыы тустуохтара. Уолаттар тугу эрэ кэпсэтэллэр. Икки мүнүүтэ хаалла. Хас биирдии тона хапсыһыннан күрэхтэһиэттэн дириҥээтин истэҕин аайы хапсыһыылар тыҥааһыннара улаатан иһэрэ тутатына оттон биллэр, көстөр диэххэ наада. Онтон бука барыттан бэйэлэрин эрэ тустарыгар буолбакка хамаанда туһугар эмиэ хапсыһыылар. Ол иһин оттон биирдиилээн инна хамаанданан чемпионатка бастааһын туһугар чемпионат буола турар. А көбүөргүттэн тахсыы түмүктэнэринэ номнуо 5 секүндэ хаалла. Биир гол ахсаанынан күөх муннуктан Константин Левчиков хапсыһыыны баһыйа тутан иһэр. Уонна оттон свистогу Мүнүүтэ хаалла. Айсен Васильев прием оҥордо. Олорун оттон судья быһаарыытынан свисток кэнниттэн прием оҥоһулунна диэн хапсыһыыны Александр Усов спорт маастара. Күөх муннуктан тустубут Кэбээйи бөҕө Константин Левчиков. Уонна салгыы боруонса мэдээлин тустар быраабы ылла. А көбүөргэ ыҥырыллаллар 15 килэлээх Б бөлөх спортсменнарын бүтэһик паарата Владислав Романов Алдан, Афанасий Афанасьев Ньурба. Ол кэнниттэн А көбүөргэ бэлэмнэнэллэр 60 килэлээх ытыктабыллаах ветераннар. Иккис хапсыһыы буолар Иван Васильев, Бүлүү, Алкивиад Федосеев, Таатта. А көбүөргэ бу хапсыһыы кэнниттэн бэлэмнэнэллэр. Оба, Алексей Андросов. Хас иһэ киирдэй? Манна аҕайаатылар ээ. Биир, икки, үс, түөрт. Аныскыга Анатолий Скрябин киссэҕэ аҕайах буолан хаалбыттар. Хаалыктара бу эргиир кэннэ. Алексей Андросов. Уонна салгыы төрдүс эргииргэ хотторуута суох эрэллээхтик хардыылаата. Ол кэмҥэ ыс көбүөргэ хапсыһыыны кыайда кыһыл Хатылааны көрөбүт. Уйбаан Ол бэйэтэ баран хаалла. Бэйэтэ баран хаалахтата. Ыс көбүөргэ кыраллаллар Николай Павлов, Үөһээ Дьааҥы, Петр Жирков, Горнай. Уонна тобу ыйааһын эми биир центральнай хапсыһыытар буолар. Барыта даҕаны үчүгэй хапсыһыылар хаалбыттар. Софрон Софронов Алексей Мигалкин хаҕыстылар. Спорт маастара уонна кинилэри Алексей Мигалкин, Үөһээ Дьааҥы. Эмээ хаалац Алексей Мигалкин Үөһээ Дьааҥы. Бу кэннэ Александр Халыев, Павел Дорофеев, ол кэннэ Дмитрий Акимов, Игорь Сафронеев. Ол бииртэн биир кытаанах хапсыһыылар күүтэллэр. Ыс көбүөргэ хапсыһынаҕастар Николай Павлов, Үөһээ Дьааҥы, Петр Жирков, Күөх Муннук Горнай. Бэлэмнэнэллэр Марк Барашковна, Айаал Иванов Сунтаар ыс көбүөргэ. Бу көбүөргүттэн эмиэ биир центральнай хапсыһыы буола турар диэххэ наада. Спорт маастара Софрон Софронов Кыһыл Муннук Мэҥэ Алексей Мигалкин Үөһээ Дьааҥы. Ол кэмгэттэн ытыктабыллаах бэтэрээннэргэ да киирэн быһаарса иһэллэрэ түргэнэ бөҕө. Ол курдугуттан хапсыһыыны кыайда уонна оттон салгыы бронза медалиһын тустар быраабы ылла. Кыһыл муннуктан тустубут Николай Павлов Үөһээ Дьааҥы. Ыҥырыллаллар Марк Барашков, Нам спорт маастара уонна кинини көрө Айаал Иванов, Сунтаар спорт маастара. Фронт Фронов Алексей Сэмэн Мигалкин. Павлов Сунтаар, Эдуард Федоров Чурапчы. Өскөбүөтэ. А көбүөргэ 85 киилэлээх эр дьоннор биирдии кыайыылаах, биирдии хотторуулаах бөлөх уолаттара Роман, Владислав Романов Алдан, Афанасий Афанасьев Ньурба хапсайа дьаллар. Ол кэнниттэн тутатына 60 киилэлээх ытыктабыллаах ветераҥҥа икки хапсыы ыытыллыаҕа. Бэлэмнэнэллэр Уйбаан Баһылайап, Бүлүү, Алквият Федосеев, Таатта А көбүөргэ бэлэмнэнэллэр. Үс эргиири толору тустубуттар сарсын сарсыарда 9 чааска диэри сынньанаҕын. Икки минута хаалла. Бүтэһигэр барыта быһаарыллар буолла быһалаах. Алексей Мигалкин Сопрон Сопронова хамсаты дуу дии. Үс эргиир бүгүн бүтэрэллэрэ буолуо. Аса, аса дэдэттэн төрдүс эргиир, бэһис эргиир. Оннуттан дьэ эбиэт кэнниэр арыы өмүрүйэрэ буолуо. Онтон үстэр, түөртэр, биэстэр диэки дьэ аартахха хаһаа былдьаһыта. Бүгүн үс эргиир толору барыйааһына ыытыллар. Үс эргиири толору тустубуттар сарсын сарсыарда 9 чааска диэри сынньаналлар. А көбүөргэ хапсыһыыны ыйда күөх муннуктан тустубут Ньурба Ньургуна Афанасий Афанасьев уонна салгыы боруонса мэдээлиһин тустар быраабын ылла. А көбүөргэ ыҥырыллаллар ытыктабыллаах ветераннар икки хапсыһыыга. Ол эбэтэр Иван Васильев, Бүлүү бөҕөһө Дьэрэ, сүүрбэ секунда хаалла, 20 секунда хаалла. Алексей Мигалкин хамсата сатыыр даҕаны дьэ. Аха, хонно-хонто шыбадыла куду буолла. Мантан барахсыахара наада 10 секунда хаалла. Сүүйтэрэрэ суох. А көбүөргэ өссө төгүл. Ушу батытын төбөм бар умса баттаан көрөр даҕаны. Сопрон Соморонов Бэлэмнэнэллэр Алтон килэлэргэ ытыктабыллаах ветераннар салгыы биэрбэттэ. Петр Соловьев Кэбээйи, Роман Колодезников Үс Алдан. А көбүөргэ Сопрон Софронов Ол кэмҥэ бу аныгыскы көбүөргэ кииргэтэ хапсыһыыны кыайда. Александр Халыев, Уоннаттан салгыы төрдүс Павел эргииргэ Дорофеев кыайыыны дебютерыгар тахсыаҕа. Сафрон Сафронов, Мэҥэ Хаҥалас спорт маастара. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Александр Халыев, Таатта спорт маастара, Байбал Дорофеев, Сунтаар. Бэлэмнэнэллэр Дмитрий Акимов, Бүлүү спорт маастара уонна киҥҥэ турар Игорь Сапранеев, Нам спорт маастара. А көбүөргэ киһитэ суоҕунан быһа кыайыыны итиһэр күөх муннуктан Алквият Федосеев, Таатта. Дьэрэ, Александр Халыев Павел Дорофеев. Александр Халыев дьэ. Биир биир була. Ытаата дьэ. Павел Дорофеев хапсаҕайдырын көрбөтөх ырааппыт. Бэйэтэ таарга олорор, дии-хамныыр. Аата үөргөттөн Соловьев Петр Кэбээйи уонна Роман Колодезников Уус Алдан хапсыһа таҕыстылар. Ол кэнниттэн тутатына бэлэмнэнэллэр 85 килэлээх бөҕөстөр хотторуута олорон иһэн бөҕөстөр Биир кыайбыттара Софрон Софроновы кытта киирсэр. Ян Филиппов Горнай Аныгыскы эргииргэ. Бу көбүөргөттөн хапсыһа ыалдьаллар оттон Александр Халыев, Таатта, Саха Республикатын спордун маастара уонна кииннэтэрэ Байбал Дорофеев, Сунтаар. Бу бөҕөстөрөттөр 95 киилэҕэ элбэхтэ бэйэ-бэйэлэрин кытта күөн көрсүбүт буолуохтаахтар, мин билэрбинэн. Ол оннута бэйэ-бэйэлэрин тугу оҥороллорун бэркэ диэн билэр бөҕөстөр буолаллар. Бу көбүөргэ Александр Халыев уонна Байбал Дорофеев. Дьэ, бастакы баал Александр Халыевка бэрилиннэ. Павел Дорофеев биир Саха арена турнирыгар дьэ тылынан хабыллан турбута, тустубута. Полуфиналлаата, финаллаата. Аата ааттаммыта. Бэйэтэ тустуу. Оскуолалаах. Тустуу. Өскөбүөргөттөн эмиэ кыракый мөккүөрдээх хапсыһыы буола турар, оттон билигин судьуйалар тугу быһааралларын күүтэн бараммыт эмиэ кыайыылааҕа биллэрбит. Хапсыһыы баран иһэр. Сабаттар. Алыйап хайыр эбитэ буолла көмүскэнэр эбитэ дуу или салгыы атаакатын сайыннарар эбитэ дуу көрүөхпүт. Кыһыл муннуктан тустубут Кэбээйи бөҕөһө Петр Соловьев. Ытыктабыллаах ветераннар хапсыһыылара түмүктэннэ уонна оттон салгыы 85 килэлээх эр дьоннор көбүөргэ ыҥырыллаҕыт хотторутуох баран иһэр бөҕөстөр үһүс эргиирдэрэ ол курдук Чочордон хаалла. Кыһыл муннуктан Альберт Николаев, Ньурба, Күөх муннуктан Ян Филиппов, Горнай, бэлэмнэнэллэр Юрий Сергин, Бүлүү, Николай Борисов, Уус Алдан, А көбүөр. Халыев көбүөр ортотугар турар Александр Халыев. Ух, дьэрэ, умса, шуба татта. Хайыр эбити, хайыр эбити, дьэрэ манна. Опа, она так ыраас кыйын иһитистэ. Дигинэ томана эрдэ тайаммыт эбит. Быһылаах Павел Дорофеев. Дмитрий Архлеев. Салгыы хамаандатын көмөлөһөн. Секунданны сылдьар. Оннотон Аныскы эргииргэ Софрон Софронов уонна Александр Халыев. Бу Владимир Федоров уонна Тихон Иванов. Ньурба уонна Үөһээ Бүлүү. Ол татайынан ылбыт эбит Дорофеев. Анатолий Скрябин Мэхэ быр кииргэ сынньанар. Ол кэмҥэ А көбүөргэ хапсыһыыны кыайда күөх муннуктан тустубут Горнай бөҕөһө Ян Филиппов уонна салгыы төрдүс эргииргэ Дэр доҕоттоор, эмиэ биир сытыы хапсыһыы буолан эрэр. Дмитрий Акимов, Бүлүү уонна Игорь Сафронеев, Нам. Дьигинэн Игорь Сафронеев бэйэтэ Бүлүүтэ төрүттээх. Гаматын Нам сиригэр-уотугар олорбута, үлэлээбитэ ыраатта, силис таппыта. Дьэ. Сапранеев оттон 85-ке тустар этэрдэ. 85 хорулата. Бу кэлин 95-ке тахсан туста сылдьар. Иккиэн Бүлүүттэн төрүттээхтэр, олорбуттана Дмитрий Акимов Бүлүү улууһун чиҥ көмүскүлэ буолаҕына Игорь Биир мүтэ ааста. Оттон активность өттүнэн көрөр булахха Сапранеев кибер тута сылдьар. Киниэхэ баал биэрэххэ сөп. Оннук. Ук. Дмитрий Акимов ото куоһура диэн кини скороһа буолар. Төх түгэнник хамсатан баран атахха ыстана киирээччи. Дмитрий Акимов уонна Игорь Сафронеев Утары атахтаан көрөр Игорь Сафронеев. Опа! Дьэ. Игорь Сафронеевы Нам бөҕөһүн эҕэрдэлээн биэхэйин кини аныгыскы эргииргэ айырый сынньанарда. Кыргыһынньанар эбит уонна быһалыы полуфиналга таҕыста. Бу көйөргө тахсыыны кыайда Намтан Российскай Федерация саха спордун маастара Игорь Сафронеев. Анатолий Скрябин Боргингеһынньана. А көбүөргэ ыҥырыллаллар Дмитрий Нэрэ доҕоттор А көбүөргэ көөх суоххайын онно дьэ. Бэлэмнэнэллэр Роберт Сидоров Үөһээ Дьааҥы А көбүөргэ 15 киилэ лээх бөҕөстөргө А бөлөхтөр туста сылдьаллар эбит. Николай Борисов бу иннинэ кыайан таҕыста. Онтон биһини бүтэр дьэ бу Дмитрий Жирков Уус Алдан уонна утарсааччыта Дьулустаан Калачев Хаҥалас хапсаҕайын Энсиэли хапсаҕайын быйылгы кыайыылаахтара Чурапчы чулуута. Дмитрий Жирков уонна Дьулус Калачев. Оо, хоно дьэ, манна атахтыы сыста. Жирков Эдэр бөҕөс диэтэххэ, быһыыта-таһаата Алтай, Дьулустаан Калачев сүнньүн быччыҥ олох. Ол курдук оттон үс көмүрүнэн сытыы хапсыһыыларбыт салҕанан бара тураллар. Былырыыҥҥы сезоҥҥа иһин улаханнык хапсаҕайдаабат этэ быйыл дьэ күрэхтэһиилэри кэрийэ сылдьар. Оттон да маастарын республика манна миэстэлэстэ толорор. Очко бөҕөлөөх сылдьар. Оо, үчүгэй халбарыы буолла дьэ доҕоттор. Бэлэмнээбит туу хайдах туу ити атах хастата атахтанан көрдө. Уонна ити Жирков хайдары кирер өйүппүнэ кирен истэнэ утары албаһынан дьэ атаара бистэ. Абдив. А көйөргө ыҥырыллаллар Роберт Сидоров, Үөһээ Дьааҥы, Василий Кириллин Мэҥэ Хаҥалас. Бэлэмнэнэллэр Александр Хотуаната. Дьокуускай, Давыд Колесов Мэҥэ Хаҥалас. Хонно хонотон билэн дьэ. Кырыһыбай. Бырагы буолла. Оо, эмиэ үчүгэй киирсии кэллэ. Роберт Сидоров, Үөһээ Дьааҥы Василий Кириллин, Мэҥэ Хаҥалас. Дьэ, манна ким кыайа диир буоллахха, мин дьэ, интэриэһинэй бу. Роберт Сидоров это баай опыт. Онтон Василий Кириллин эдэр эрчимнээх саас. Кириллин 75-кэ тустар эбит буоллаҕына, дьэ, Эдэр киһи этэ-сиинэ сайдан, 85-кэ номнуо тахса оҕуспут. Максим Заборовскай, Хаҥалас. Турнир воском обеспечение эмиэ үчүгэйдик тустубута. Федерация кубогар эмиэ таһаарылаахтык хапсыһыы хаспыта. Бу көмөргө хапсыһа таҕыстылар Кыһыл Кундуктан Петр Осипов, Ньурба Саха Республикатын спордун маастара уонна кинини утары Альберт Васильев, Горнай. Бэлэмнэнэллэр Евгений Сапронов, Кэбээйи, Сергей Петров, Бүлүү. Үс көйөргө тыны Сэмэн Павлов уонна Эдуард Федоров тахсыһыытын кэнниттэн бэлэмнэнэллэр. 60 киилэлээх ытыктабыллаах ветераннар хотторууну бөҕөстөр үһүс эргииргэ Федор Данилов, Үөһээ Бүлүү Юрий Константинов Мирнэй. Өс кэбиэргэ Тынаков, Павлов Сэмэн Сунтаар уонна Федоров Эдуард Биир мүнүүтэ ааһа оҕуста. Дьаллар аныппыт сирдэр Хаҥаластан Быргиэргэ сынньанар. Роберт Сидоровтан дьэ баал ылар да ыарахан булааччы. Ол гыммата манна Василий Кириллин хайдах эрэ хайдах эрэ туора гынан сөп курдук. Көрөн иһиэхпит. Күүс уоҕа өттүнэн. Эдэр бөҕөс баһыйар да баһылаах. Ол Илиитэ кэмҥэ хоһуна. бу көбүөргэ хапсыһыыны кыайда уонна Хамсатан салгыы эрэр. боруоста мэдээлэһэ тустар бырааба ылла. Күөх модуттан тустубут Эдуард Федоров, Чурапчы бөҕөһө. Аныппыт Сэргэн Хаҥалас бөҕөһө Бат дииргэ сынньанар. Ыҥырыллаллар 80 киилэлээх ытыктабыллаах ветераннар үһүс эргииргэ хотторуута суох бөҕөстөр Федор Данилов, Үөһээ Бүлүү, Юрий Константинов, Миирнэй, бэлэмнэнэллэр Прокопий Петров, Хаҥалас, Сергей Михайлов, Таатта. Ыс көбүөргэ. Мүнүүтэ төрдөн хаалла. Оо, хонобу манна ыс көбүөргэ эмиэ кытаанах киси буола турар эбит. Аҕон кииллээх бэтэрээннэргэ Юрий Константинов уонна Федор Данилов тахсан киирсэ сылдьаллар. Бэтэрээннэр хапсыһыылара ол курдук кыһыл муннуктан спорт маастара Үөһээ Бүлүүттэн Федор Данилов уонна кинини утары Миирнэйтэн спорт маастара Юрий Константинов. Дьон болҕомтотун эмиэ тардар Бэлэмнэнэллэр хапсыһыы Прокопий бара турар Петров эбит. Хаҥалас, Сергей Михайлов Таатта көс Ол кэмҥэ бүтэһик мүнүүтэ барда Роберт Сидоров, Василий Кириллин. Кириллин то саҕылыы буолха билин саҕалыха наада дии саныыбын. Үллэн көрө, барыта көбүөр ортотугар. Сүүрбэ секунда ук. Чумай киирии көрүстэ, тэбэн көрөр даҕаны. Роберт Сидоров турар. Турар, турар. Василий Кириллин, Хаҥалас хапсыһыылара. Быстыы бараарынан Талараттан барыттан уу тети шөйтеби хары алтайга барда. 4 секунда, 3 секунда. 1 секунда хаалла. Роберт Сидоров дьэ бастакы баалын ылан баран турунан миэстэ доҕоттор. Бириэмэ бүтэрэттэн биир сөкүүндэ хаалан турар. Бириэмэ бүттэ. Биир гол ахсааннаттына хапсыһыыны кыайда. Эрхайаан Бэттэр Российскай Федерация Онон оттон спордун Роберт маастара Сидоров салгыы уонна салгыы тустар быраабылла мэдээл финал иһин А көлүөнэ Александр Иванов, Дьокуускай, Давыд Колесов Хаҥалас, бэлэмнэнэллэр Денис Максимов, Сунтаар, Юрий Заболоцкай, Томпо, А көбүөргэ. Александр Иванов, Дьокуускай уонна Давыд Колесов. Мэҥэ Хаҥалас Александр Иванов бу иннинэ күүстээх маастар кыайбыта. Эмиэ кыайбыта Хонно Сыкы Юрий Константинов Федор Даниловы туоратта. Биир эмэтин сенсация аата. Диэхэ тэбэн бистэ. Уонна төрдүс эргилгэ эрэллээх хардыы оҥордо. Ыҥырыллаллар Прокопий Петров, Хаҥалас, Сергей Михайлов, Таатта. Бэлэмнэнэллэр Петр Барашков, Мэҥэ Хаҥалас, Евгений Новиков, Уус Алдан, Ыс Кэбэргэ. Бу кэбэргэ хапсыһан аҕыстылар Евгений Давыд Соколов, Колесов Кэбээйи, аҕыйах Евгений хонуктааҕыта Петров, Бүлүү. бу Бэлэмнэнэллэр нэдиэлэ Василий сэрэдэтигэр Оконешников, Уус Алдан, Алексей Кириллин, Хаҥалас. манна триумфка Дыгын отборугар хапсаҕайга былааһы ылбыта, эрэллээхтик бастаабыта. Ака үөрбэттэн күөх муннукта тустар бөҕөс эмиэттэн биир дэгиттэр сайдыылаах бөҕөс буолар Давыд Колесов Мэҥэ Хаҥалас. Маннаттан бу Александр Ол эрнаттан күннээн сөбүлүүр дьарыга киниэхэ Иванова хапсаҕай даҕаны буолар. Ол курдугуттан дьэ хатах кисине ааспыт көрүөхпүт Иванов. Манна бастакы эргииргэ Шөбадык тустубута. этабыгар хапсаҕай көрүҥэр оттон барыларын эрэллээхтик кыайталаабыта хапсаҕай көрүҥүгэр. Ыс көбүргэ үчүгэй киирсии саҕаламмыт. Прокопий Петров. Уонна Сергей Петров, Бүлүү бөҕө. Уонна салгыы боруонса мэдээлин иһин тустар быраабы ылла. Эркей Бу Михайлов. көбүөргэ Василий Оконешников, Уус Алдан, Алексей Кириллин, Хаҥалас, бэлэмнэнэллэр Прокопий Табло Иванов, баран хаалла. Уус Алдан. Это билин кэлэрин диэн эрэнэбит. Давыд Колесов, Александр Иванов. Б уонна ыс көбүөргэ бэтэрээннэр киирсэ сылдьаллар. Ол кэмҥэттэн Б көбүөргэ ыҥырыллаллар Василий Оконешников, Уус Алдан спорт маастара уонна кинини бара Алексей Кириллин, Хаҥалас. Бэлэмнэнэллэр Прокопий Иванов, Сунтаар, Михаил Местников, Уус Алдан, Б көбүөргэ. Ол Таблону кэмҥэттэн С кэтэһэбит. көбүөргэ эмиэ биир сүрдээх тыҥааһыннаах хапсыһыы буола турар. Икки спорт маастардара хапсыһыылара Прокопий Петров, Хаҥалас, Сергей Михайлов, Таатта. Бэлэмнэнэллэр Петр Барашков, Мэҥэ Хаҥалас, Евгений Новиков, Уус Алдан. Егор Рожин бу эргииргэ Үөһээ Ганяттан сынньанар. Көрөөччүлэр кыттааччылар дуу? Иван Друзьянов. Эвен Макаров. Сандр Птицын бэтэрээннэр тахсалара чугаһаабыта көстөр. Ыбылы Баһылай Василий Винокуров. Олорор табло оҥоһуллар кыратык ону-маны көрүөхэйин дьону-сэргэни Максим Заборовский өйүнэн турар. Российскай Федерация Саха күүһүн спордун маастара Хаҥалас Хахайа Прокопий Петров уонна салгыы Бүлүү эрэллээхтик хардыылаата. Кыс кэмигэр Петр Барашков, Мэҥэ Хаҥалас Евгений Осип Михайлов, Егор Рожин Айбан Ноговицын бэйэлэрин улуустарын спортарын салайааччылара Фар Тимофеев Хапсаҕай Юнайтед футболкалаабыт Александр Семенщиков хотторутуоҕуйар Блин, сотору 15 килэ тахсара буолуо көбүөргэ. Дьэ, уһун тохтобул буолла манна. Атын көбүргэ көбүт дуу, хайыыбыт дуу? Ол кэмҥэ Б уонна С көбүөрүнэн ветераннар хамсыылара салҕанан бара турар. Бу көбүөргэ 70 ветераннар ветераннар биирдии кыайыылаах, биирдии хотторуулаах бөлөх бөҕөстөрө хапсыһаллар. Онтон С көбүөргэ хотторуута суох баран иһэр бөҕөстөр хапсыһа дьоннор. Уон киилээх табыллаах ветераннар. Кэллэ кэллэ. Манна комментаторскай остуолга докумуон аҕалан хааллардылар Семин Валерий Викторович диэн 2001 сыллаах эдэр киһи докумуона кэлэн ытар. Семин Валерий Викторович диэн уолу билэр эбит буоллаххытына кэлэн докумуонун ыларгытыгар көрдөһөбүн эбэтэр Семин Валерий Викторовичка бука баһаалыста тириэрдэргитигэр көрдөһөбүн. Паспор уоннаттан манна сертификат о прививках кэлэн ытар комментаторскай остуолга. Өссө төгүл хатылыыбын. Докумуон кэлэн сытар манна Семин Валерий Викторович аатыгар. Семин Валерий Викторовиһы билэр эбит буоллаххытына киниэхэ тириэнэргитигэр көрдөһөбүн. Сибилигин кэлэн комментаторскай остуолтан ыллын, эбэтэр оттон охранаттан, күрэхтэһии түмүгүнэн охранаттан тиийэн ыллын диэн тириэнэргитигэр. Ол кэмҥэттэн ыс көбүөргэ ытыктабыллаах оҥоһон киллээх ветераннар хапсыһыылара түмүктэнэрэ сүүрбэттэн аҕыйах сөкүүндэ хаалан турар. Петр Барашков, Мэҥэ Хаҥалас, Евгений Новиков, Уус Алдан. Кыһыл муннуктан тустар Петр Барашков хапсыһыыны кыайда уонна оттон салгыы төрдүс эргииргэ эрэллээхтик хардыылаата. Петр Барашков Мэҥэ Хаҥалас, Саха Республикатын успуордун маастара. Бу түһүлгэни үөрүүлээх аһыыга Петр Барашков маастар буолбутун туһунан туоһулуур дастабырыанньаны туппута. Петр Барашковы эҕэрдэлээн биэриэххэйиҥ. Салгыы төрдүс эргииргэ эрэллээхтик үктэммитинэн. Егор Рожин Үөһээ Дьааҥыттан бу эргииргэ сынньанар. Сы көбүөргэ ыҥырыллаллар 90 киилэни аһар үктүүр ыйааһыннаах ытыктабыллаах ветераннар үһүс эргииргэ биирдии кыайыылаах, биирдии хотторуулаах бөҕөстөр Валерий Егоров, Кэбээйи, Евгений Ефимов, Таатта. Ыс көбүөргэ тоҕуон киирин аһарык түүр ытыктабыллаах ветераннар тахсан хапсыһан эрэллэр. Ол курдук Кыһыл муннуктан Кэбээйиттэн Валерий Егоров, Күөх муннуктан Таатта бөҕө Евгений Ефимов. Бэлэмнэнэллэр Валерий Иванов, Үөһээ Бүлүү, Трофим Афанасьев, Ньурба. А көбүөргэ хапсыһыыны кыайда күөх муннуктан тустубут Саха Республикатын спордун маастара Мэҥэ Хаҥалас бөҕө Давыд Колесов. Билигин хапсыһа таҕыстылар кыһыл муннуктан Сунтаар бөҕөһө Денис Максимов, күөх муннуктан Юрий Заболоцкай Томпо. Бэлэмнэнэллэр Василий Сергин, Бүлүү, Эдуард Кузьмин, Таатта, А көбүөргэ. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ хапсыһыыны кыайда уонна тон салгыы боруонса мэдээлин тустар быраабы ылла. Кыһыл муннуктан тустубут Сунтаар бөҕөһө Прокопий Иванов. Бу көбүөргэ ылаллар Евгений Дьячковскай, Эксиэнэ Дьэ, Хочотун салгыы бөҕөһө баран уонна иһэбит. Егор Осипов, Бүлүү. Денис Максимов Сунтаартан уонна Бэлэмнэнэллэр Дмитрий 70 Заболоцкай. хотторута олбаан иһэр бөҕөстөр, үһүс эргииргэ. Афанасий Ефимов, Александр Птицын бу көбүөргэ бэлэмнэнэр. Өс көбүөргэ хапсыһыыны кыайда күөх муннуктан тустубут Евгений Ефимов, Таатта уонна салгыы боруоса мэдээлин туттар бырааба ылла. Б уонна С көбүөрдэргэ бэтэрээннэр туста сылдьаллар. Денис Максимов бастакы баалы сурунна бэйэтин туһатыгар. Бэлэмнэнэллэр Антон Афанасьев Ньурба, Степан Мондоев Мэҥэ Аата биэрбэттэрин биир сүрдээх интэриэһинэй хапсыһыы буола турар диэххэ наада. Кыһыл муннуктан Сунтаар бөҕөһө, быйылгы Николай Тарскай түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера Денис Максимов хапсыһар уонна оттон кинини утары эмиэ кэнники кэмнэргэ 15 киилэҕэ бэйэтин аатыттан уонна ордук ааттатар Томпо бөҕөһө Юрий Заболоцкий хапсыһар. Икки аҥаар мүнүүтэ баар өссө. Ыс кэбэргэ Евгений Дьячковскайынан Егор Осипов Бүлүү тахсыбыт. Өссө төгүл кыракый биллэрии этиэхпин баҕарабын, комментаторскай остуолга докумуон аҕалан хааллардылар Семин Валерий Викторович аатыгар. Семин Валерий Викторович манна баар буолларгын эбэтэр оттон Семин Валерий Викторовиһы билэр дьон баар буолларгын киниэхэ тириэрдэргитигэр көрдөһөбүн. Манна докумуону кэлэн хааллардылар. Күрэхтэһии бүтүөр дылы ылбатаҕына охранник Дьэ. 15 киилэҕэ 67 кыттааччы баар этэ. 15 киилэҕэ бачча элбэх кыттааччы баарын өйдөөбөппүн. Бу иннинэ. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар 70 киилэлээх ытыктабыллаах ветераннар үһүс эргииргэ хотторууну баран иһэр бөҕөстөр Афанасий Ефимов, Үөһээ Дьааҥы, Александр Птицын, Мэҥэ Хаҥалас, бэлэмнэнэллэр Михаил Тихонов, Мэҥэ Хаҥалас, Долаан Эртини, Чурапчы. Эрэ Денис Максимов баалын биэрбэт буолла быһылаах. Мэлдьи маннык тустар. Дьэ уонна бириэмэ бүттэ. Денис Максимов салгыы тустар бырааба ылла. Быйылгы Николай Таска түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера Денис Максимов уонна салгыы көмүс эргииргэ эрэллээх хардыыны оҥордо. Дары биир интэриэһинэй хапсыһыы эмиэ буолар билигин. 15 киилэлээх бөҕөстөргө күһүөргэ икки спорт маастара тахсан эрэллэр. Виталий Иванов. Дьааҥы төрүттээх Василий Сергин Бүлүү уонна Эдуард Кузьмин Таатта икки спорт маастардара көбүөргэ таҕыстылар. Оҕуһун биэстэр дьэлбэхтэр эбит доҕоттор. Ол кэмҥэ үс көбүөргэ тахсыһыыны кыайда күөх муннуктан тустубут Трофим Афанасьев, Ньурба, Саха Республикатын успуордун маастара уонна салгыы боруонса мэдээлиһин туттар быраабы ылла. Үс көбүөргэ ыҥырыллаллар Антон Афанасьев, Ньурба, Степан Монтоев, Мэҥэ Хаҥалас, Алексей Михайлов, Василий Винокуров бэлэмнэнэллэр үс көбүөргэ. Дөрө, ыраах баайтан арахтаан көрөр Василий Сергин. Оннуттан ол гынан бастакы баалы дьэ Эдуард Кузьмин бэйэтигэр сурунна. Кыһыл муннуктан Бүлүү тыыппытыттан Василий Сергин уонна кинини удары Саха Республикатын спордун маастара Таатта талах курдаах бөҕөһө Эдуард Кузьмин. Бэлэмнэнэллэр Алексей Захаров Чурапчы, Александр Семещиков Өймөкөөн. Анатолий Сивцев Чурапчыттан Бэргиргэ сынньанар. Хапсаҕай буолбута номнуо 12 чаас буолан эрэр. Тоҕуһу аһыыта саҕаламмыта бүгүн, субуота күн. Билигин оттон олохтоох бириэмэ 9 чаас буолла оруобуна. Ух, дьэ, тутуһу буолла, бырахсы буолар буолла. Хана, дьэ, Эдуард Кузьмин! Захвата бастаан оттон Василий Сергин киэнэ курдук этэ, ол гынан баран дьэ бүтэһиккэ Чөйдүк халбарыйан биэрдэ. Эдуард Кузьмин уонна салгыы тустар быраабы эмиэ ылла. Көрөбүт. Сиһигэр көһүөх куту буолбута. Ол күҥҥэ дьэ эргитэн истэ. Дөрө көбүөргэ эмиэ кытаанах хапсыһыы Алексей Захаров Чурапчы уонна хапсаҕай маастара Александр Семенщиков Өймөкөөн улууһа. Дьогун тренер киирсии эмиэ. Аата-үөргэ бэлэмнэнэллэр бэлэмнэнэллэр ытыктабыллаах ветераннар 60 киилэлээх Б бөлөх бөҕөстөрө Михаил Макаров Дьокуускай, Василий Рожин Кэбээйи. Аата-үөргэ бэлэмнэнэр. Дьэ ким кыайар эбитий? Алексей Хахаров биир баллаах. Александр Семичиков хайыыр эбитий? Төрдүс эргиллиэ эрэллээх хапсыытын оҥордо уонна хапсыһыыны ыйда. Кыһыл муннуктан тустубут Саха Республикатын спордун маастара Мэҥэ Хаҥаластан Михаил Тихонов. Махаров баалын харыстыы ытыры Бу болу. көмөлөрүн ыллаллар Николай Иванов, Таатта, Андрей Павлов Атахха уонна мээнэ киириэ суоҕа. Саха Республикатын спордун маастардара. Бэлэмнэнэллэр 90 киилэлээх ытыктабыллаах ветераннар биирдии кыайыылаах, биирдии хотторуулаах бөҕөстөрү үһүс эргииргэ Сэмэн Максимов, Горнай, Николай Попов, Мэҥэ Хаҥалас. Онон бүгүн үс эргиир түмүктэнэр буоллаҕа дии. Төрдүс эргиири наһаа оҥорботтор ини. Бириэмэ бара турар, мүнүүтэ үрбэ хаалла. Александр Семещиков дьэ. Ол курдугуттан кыһыл муннуктан Николай Иванов, Таатта Саха Республикатын спордун маастара уонна кинини утары Андрей Павлов, Үөһээ Бүлүүттэн Саха Республикатын спордун маастара. Икки ортонон сүрдээх таһымнаах маастардар тахсан хапсыһа дьаллар. Онтон төрдүс эргииргэ ким эрэллээх хардыыны оҥорорун билигин күрэхтэһии хапсыһыы быһаарыа. Опа! Дьэ, атахтаан түһэрдэ. Оо, оо, ханаһаны түзэ хайдахтуу. Сахаров. Не доҕоттор, Александр Смешков бэйэтин атахтааһынан оҥордо. Хатылааһыны билин көрүөхпүт. Анатолий Сивцев Ол кэмҥэ бу көбүөргэ бэлэми тылбар хапсаҕай хамнаныытынан оҥорон кыайыыны ситистэ. Таатта талах курдаах уола Бу. Саха Республикатын спордун маастара Николай Иванов. Бэккэ киирдэ. Ол кэмҥэ ыс көбүөргэ Дьэ оннуттан бу көбүөрбүтэ халыаххайын бэтэрээннэри көрүөххэйин 60 киилэлээх бэтэрээннэр таҕыстылар Михаил Макаров спорт маастара Өлүөхүмэ көбүөргэ кыһыл муҥутан тахсан турар. Илья Попов тутатына көбүөр ортотугар ыҥырыллаҕын. Уонна Василий Жирков. Федор Самсонов бырааҕынан уһуллубутунан кыайыыны ситиһэр Илья Попов. Үөһээ Дьааҥыга кыһыл муннук. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар тоҕуһун киилэлээх ытыктабыллаах ветераннар биирдии кыайыылаах, биирдии хотторуулаах бөҕөстөрө Сэмэн Максимов, Горнай, Николай Попов, Мэҥэ Хаҥалас. Бэлэмнэнэллэр Антон Константинов, Горнай, Сэмэн Макаров, Чурапчы. Михаил Бу Макаров көбүөргэ Ыс көбүөргэ ыҥырыллаллар тоҕуһун күрэхтэһииттэн күрэхтэһиигэ эмиэ барытыгар кыттар, үһүс эргииргэ миэстэлэһэр. ытыктабыллаах ветераннар Александр Румин, Нам, Александр Устинов, Таатта. Бэлэмнэнэллэр Степан Гаврильев, Амма, Любомир Николаев, Үөһээ Бүлүү. Ыс кэбиэркэ. Ол кэмҥэттэн А көйгө тутатына 60 киилэлээх ытыктабыллаах ветераннар биирдии кыайыылаах, биирдии хотторуулаах бөҕөстөрө хапсыһа сылдьаллар. Ол курдук Михаил Макаров, Дьокуускай, Василий Рожин, Кэбээйи. Бэлэмнэнэллэр Илья Тимофеев, Хаҥалас, Александр Дьэ, Васильев, Василий Рожин Сунтаар. хайдах эрэ арыйар кимнэ курдук Ыс көбүөргэ Кыһыл муннуктан Эҥсиэли хочотуттан спорт маастара Александр Румин уонна кинини утары Таатта Бэтэрээннэр Балаҕатырдаабы хапсыһыылара спорт үс маастара мүнүүтэ барар Александр буолан арый Устинов тахсаллар. Ыс хайдах эрэ көбүөргэ. тэтимнээх соҕустук көстөөччү. Бэлэмнэнэллэр Степан Гаврильев, Амма спорт маастара уонна Любомир Николаев, Үөһээ Бүлүү спорт маастара. Ыс көбүөргэ. Бу көбүөргүттэн Горнайтан Күөх муннуктан Сэмэн Максимов уонна Күөх муннуктан Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө Николай Попов хапсыһа дьаллар. Бэлэмнэнэллэр Дьэ, бу Константин хапсыһын Антонов тренер буолар Горнай, буолла, Сэмэн тоҕо диэтэргэ Макаров туттан Чурапчы. Маастар баалына хотторон иһэр. Ылын наада курдук. Михаил Макаров, Дьокуускай, спорт маастара Баһылай Рожин, Кэбээйи, бэлэмнэнэллэр Илья Тимофеев, Хаҥалас спорт маастара Александр Васильев, Сунтаар. Александр Румин уонна Александр Устинов хапсыһа дьаллар С көбүөргэ. Опа! Михаил Макаров. Бэти тутуу балаһыытыгар Мари табыгастаахтык хамсанан биэрдэ. Ыҥырыллаллар Илья Тимофеев, Хаҥалас, Александр Васильев, Сунтаар, бэлэмнэнэллэр Василий Егоров, Горнай, Алтуяр Федосеев, Таатта, аата биэрбит. Ол кэмҥэттэн Укка Кэбиэргэ Сэмэн Максимов, Дөрө. Горнай, Николай Попов, Олдьа Тимофеев таҕыста. Биир хотторуулаах Олдьа бастакы эргииргэ Владимир Степановка хотторбута. Утарсааччыта Александр Васильев Сунтаар. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ хапсыһыыны кыайда уонна салгыы боруонса мэдээлин тустар быраабылалар Сэмэн Максимов, Горнай бөҕөһө кыһыл муннуктар. Ыҥырыллаллар Антон Константинов, Горнай, Сэмэн Макаров, Чурапчы, бэлэмнэнэллэр Иван Оу, дьэ Үөһээ Дьааҥы Иван Өтө Иванов бэһиннэрдэ. Уус Алдан. Ол кэмҥэттэн А Кырыһыбай. көбүөргэ кылбар күөҥҥэ иһитистэ. Саха Республикатын Өссө спордун төгүл билин маастара хатылаһаҥҥа Илья Тимофеев, Хаҥалас уонна салгыы болҕойон олорон боруонса мэдээлин көрүөхпүтүн тустар наада, быраабы ылла. доҕоттор. Ыҥырыллаллар Василий Егоров, Горнай, Алквиад Федосеев, Таатта, бэлэмнэнэллэр Роман Колодезников, Уус Алдан, Юрий Атахха Кузьмин, киирбитэ Хаҥалас, буолла, ону А дьэ. көбүөргэ. Ытыктабыллаах Алтын Тахсааччыта киһилээх умсан бэтэрээттэр. хаалла. Олох таһыччы. Василий Егоров Горнай Алквиат Федосеев Таатта таҕыстылар. Бэтэрээннэр 60 киилэ биирдии хотторулаахтар. О, хонобуота киирээта Дьаһаразы Алквиат Федосеев дьэ Быһааран бистэ 10 сөкүүндэ. Ааһа оҕуста. Ыҥырыллаллар Роман Колодезников, Ус Алдан, Юрий Кузьмин, Хаҥалас. Бэлэмнэнэллэр Петр Охлопков, Томпо, Сергей Хастаев, Мэҥэ Хаҥалас, Ака Александр Румин уонна салгыы кэлбит эргииргэ кыайыы эрэллээх үктэннэ Эмиэ биирдии хотторуулаах бэтэрээннэр таҕыстылар. Роман Колодезников Уус Алдан, Юрий Кузьмин Хаҥалас, Роман Колодезников киирдик эрэ атахтаата. Уонна дьэ бэтэрээннэр бэккэ тустаах дьаллар диэн этиэххэйин. Оу, кынымы атаҕын быраҕан баран дьэ тааһын туттар. Хантаара сыһык төннө хайдах дуу? Бэтэрээннэр киирдик эрэ дьэ уонну үкүндэ бырахсан иһэллэр. Көрөргө сэргэх. Ыҥырыллаллар Петр Охлопков, Томпо, Сергей Хастаев, Мэҥэ Хаҥалас, бэлэмнэнэллэр Дмитрий Монастырев, Чурапчы, Александр Протопопов, Нам, иккиэн Саха Республикатын спордун маастардара. Ол кэмҥэттэн ааспыт көбүөргэ тоҕус киһилээҕи тыллаах ветераннар хапсыһаллар Антон Константинов Горнай, Сэмэн Макаров Чурапчы, бэлэмнэнэллэр Петр Охлопков, Томпо, Сергей Хастаев, Мэҥэ Хаҥалас. Эмиэ хайдах эрэ Өргумакка охторсор уолаттар киирдэр быһылаах. Сергей Хастаев Мэҥэ Хаҥалас сүүмэрдэмэ хамаандатын чиэһин көмүскээтэ быһылаах этэ дии туохха Федерация Кубогар сыыспат буоллахпына. Хайдах этэ Эһох Мэҥэ Хаҥаластан онно Явловскай тустубут ярба. Алексей Явловскай. Кытаанах тутуһуу буолла. Одьуйа. Кыһылга биэрдэ. Баалы. Бу көлүөнэ ыаллар Уйбаан Ноговицын, Үөһээ Дьааҥы спорт маастара, кэмҥэ турар Иван Иванов, Уус Алдан, бэлэмнэнэллэр Дьулустаан Андреев Хаҥалас, Гаврил Слепцов Опа, да, тайнаттан бистэ, Охлопков кыайда. Сергей Хастаев күрэхтэһииттэн туораата. Бу көйгө өссө төгүл ыҥырыллар Ити албас бэтэрээннэргэ арыы нууччалыы популярнай буолан биэрдэ. А көйгө ыҥырыллаллар Дмитрий Монастырев, Чурапчы, Александр Протопопов, Нам, иккиэн саха суруйар спордун маастардара А көйгө. Өрө А группалар тахсар буоллулар. А көбүөргэ. Петр Соловьев эһу бу бөлөхтөр дии. Бу бөлөхтөр эбит. Бу бөлөхтөр Дмитрий Монастырев уонна Александр Протопопов Чурапчы уонна Нам бөҕөстөрө тахсан сылдьаллар. Икки спорт маастардара туста сылдьаллар. Бу кэнниттэн А бөлөхтөр хотторуту оҕолоттор тахсыахтара. Петр Соловьев Кэбээйи, Иван Друзьянов Чурапчы тахсан тустуохтара. Ол кэннэ Владимир Степанов, Анатолий Сергеев, Николай Алексеенко, Степан Родионов. Дмитрий Монастырев, Чурапчы, Александр Протопопов, Нам спорт маастардара хапсыһаллар. Бэлэмнэнэллэр Петр Соловьев, Кэбээйи, Иван Друзьянов, Чурапчы, Аата Дьөргө. Ол когда Протопопов атаҕын эчэппит эбит. Онкута биллэр. Монастырев кыайар күлүүһүн хайдарыһа булла буллум диэн атабалаах кара-каралаан көбүөр таһыгар таһааран иһиэххэ сөп эбит. Протопопов оттон ити атаҕа уҥа олох доҕолонутар күүскэ өссө биир баал икки нолга балаһыанньата олох устуурда Александр Протопопов. Ол кэмҥэ дьэ Любомир Николаев Бэтэрээннэргэ, ыарахан ыйааһыннаах хапсаайдьыттарга дьэ Степан Гаврильевы кыайда. Дмитрий Монастырев. Дьэрэ. Өрөөбүт, чөрөөбүт. 60 киилэҕэ үһүс эргиир барда. А бөлөхтөргө алты буолан хаалбыттар. Онтон бу эргиир кэннэ дьэ үһүө буолан хаалбыт. Петр Соловьев Кэбээйи Мурут эдэр дьонтон боксалыыр этэ, кикбоксалыыр этэ. Билигин тобо хамаанда туһугар Кэлэн туста сылдьар онно куһаҕан оҕотук диэххэ маастары кытта тахсыаҕа Иван Друзьяновы кытта. Иван Друзьянов Манчаары үрүҥ көмүс призера буолар. Ол курдук биир нул ахсаанынан бу көбүөргэ хапсыһыыны кыайда уонна оттон салгыы боруонса мэдээлин тустар быраабы ылла Иван Иванов Уус Алдан Бэйэтин кимиэр эмиэ күүскэ көҥүл туста сылдьыбыт бөҕөс буолар. Университет аатыттан сиэдэрэ өтүбээтэ Чурапчы Сылаҥыттан төрүттээх СВФУ-га үлэлиир, хамныыр. Учуонай степеннээх буолуохтаах өссө, мин билэрбинэн. Оппоо дьэ. Абытай түргэннээһини көрдөрдө Иван Друзьянов. Ух, хана бу бэтэринэби бары доҕолонноон эрэллэр. Ыс кэбиэргэ ырыллаллар тоҕуһун кинилээх ытыктабыллаах ветераннар. Клим Иванов, Бүлүү, Попов Афанасий, Таатта, бэлэмнэнэллэр Христофор Христофоров, Таатта, Балатай Павлов, Үөһээ Бүлүү. Ыс көбүргэ Клим Грегор тахсан Бу көбүөргэ хапсыһыыны кыайда эрэр. күөх муннуктан тустубут Саха Республикатын Дьэрэ, спордун маастара күрэхтэһии биир фаворита таҕыста бу. Владимир Степанов Үөһээ Бүлүү эдэр маастар Владимир Степанов оттон Ветеринарга тахсан баран күрэхтэһиилэри сүрдүк кэрийэ сылдьар. Пьедесталтан түспэт. Хаҥалас хапсайын чемпиона. Ол наһаа үлүһүйүмүөн наада курдук. Тоҕо диэтэххэ тобүннэ Федор Данилов оҕуһун киирэҕэ эмиэ эдэр бэтэрээн Юрий Константиновка хотторбута. Оппо, Климен Грегор равно дьэ күннүү сылдьар. Афанасий Попов бу бөлөххө түһэн салгыы боруобса мэдээлиһин хапсыһыаҕа. Ол кэмҥэ ыс көбүөргэ ырыллаллар Саха Республикатын успуордун маастардара Христофор Христофоров, Таатта, Балатыан Саабынап, Үөһээ Бүлүү. Аркадий Потапов Тааттаттан быр диэҥҥэ сынньанар. Дөрө маны тренер балаһынньа буолла. Владимир Степанов кыайда. Тайанан биспиттэн буолла, то билин хатылааһыны көрдөххө барыта көстүөҕэ, араас уула тахсыаҕа. Ото утарсааччы даҕаны улаханнык көмө күспэтэ. Дьэ бу буолан Абытай приему көрдөрдө. Илиитин эрийэн баран. Уоннаттан ыс көбүөргэ тоҕуон кииннээх ытыктабыллаах ветераннарга үһүс эргииргэ хотторууту бөҕөстөр Христофор Христофоров Таатта республика чемпиона ааспыт нэдиэлэҕэ Геннадий Попов түһүлгэбит абсолютнай чемпиона уонна кинини кытары Саха сирин аатырбыт бөҕөһө республика абсолютнай чемпиона Былатыан Саулов тахсар хапсыһа Былатыан Николай Алексеенко Мэҥэ Хаҥалас уонна утарсааччыта спорт маастара Үөһээ Бүлүүттэн Степан Родионов Республика чемпиона. Ветеринарга тахсыбыта үһүс сыла барда. Ол кэмҥэттэн А көбүөргэ 60 килэлээх ытыктабыллаах ветераннар хапсыһыыларыгар тахсан киирсэ сылдьаллар Николай Алексеенко, Мэҥэ Хаҥалас, Степан Родионов Үөһээ Бүлүү. Күндү көрөөччүлэр, бу икки бүтэһик хапсыһыылар бүгүҥҥү күннээххэ уонна оттон сарсын сарсыарда 9 чааска диэри тохтобул биллэриллэр. Оно, дьэ, Алексеенко бастакы балы ылла, үлэлээн. Ол кэмҥэ ыс көбүөргэ эмиэ кытаанах хапсыһыы бара турар. Республика чемпиона Христофор Христофоров уонна республика чемпиона Балытын Сабынап тоҕуһун киирэҕэ тахсаннар киирсэ сылдьаллар. Икки центральнай хапсыһыылар буоллулар. Полтора минута биир-бииргэ буолла. Билиҥҥи туругунтан Родионов киһи. Бүтэһик бааллаах киһи. Сүрдээх тыҥааһыннаах хапсыһыы буола турар Ыскэбэргэ. Бары болҕомтону көрдөхпүнэ Ыскэбэргэ баран турар. Былатын Самонов, Христофор Христофоров хапсыһыылары сүүрбэ секунда хаалла. Былатын хотторон иһэр. Христофор Христофоров хапсыһыыны баһылаан иһэр. Хапсаҕай куоппар тэбиитинэн бэйэтин киэнин оҥорон Платон Егорович Саввинов Российскай Федерация уонна Былытын кыйта түт сүкүндэ хаалбытын кэннэ отурсааччытын бырахта. Куоппар тэбиини оҥордо, ол эрдэттэн Христофор Христофоров оҥоруттан челлендж быраҕылынна. Билигин оттон Кучуйалар Онтон да бүгүҥҥү уһун Оруобуна 12 час буолбут күрэхтэһиибит бастакы күнэ түмүктэнэн эрэр бүтэһик хапсыһыы биһини бүтэр буола турар бу Николай Алексеенко уонна Степан Родионов Степан Родионов 13 секунда хаалла Родионов кыайан иһэр маннаттан дьэ Николай Алексеенко арыы карта биэрдэр Арыы шумунгаа наһаа майгыннаабат. Хамсанан оҥордо илиитинэн. Уон сүкүндэ хаалбыт. Ол кэмҥэ Былатын Самонов уонна Христофор Христофоров киисилэригэр мөккүөрдээх түгэн буолбут. Ол гыммата Былатын манна микротехно кыайбыта. iPhone кэннитигэр үс камералаах, кэннитигэр буоллаҕына карта сурулларыгар дебит карт диэн ВТБ мир картата. Степан Онон Родионов. түмүктээх комментаторскай остуолтан кэлэн ыларгар көрдөһөбүн. Күрэхтэһии бүтүөр диэри ылбатаххына охрана Сүнньүн оһуттан өлөттө кэлиэҥ ити ыларгар. күүскэ шунгалаабытыгар. Бүгүн оттон бары ыйааһыннарынан туохтар буолларай диэхэйин, бары ыйааһыннарынан үстүү эргиир түмүктэннэ. Эр дьоҥҥо, бэтэрээннэргэ. Ол иһин хассан оттон төрдүс эргиири хасадаттан эмиэ эрдэ саҕаланыаҕа. Кыайыылаахтар хассан биллиэхтэрэ. Эбиттэн киһи диэки буолара буолуо, оннуттан дьэ бүтэһик Бүтэһигэр үс Аар Дархан аатын былдьаһыы баар. Эр дьоннорго 75-ка дылы, 75-тэн үһэ уонна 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 бэтэрээннэргэ баар. Дьэ, бүтэһик сөкүндэлэр бардылар. Степан Родионов көмүскэнэр. Николай Алексеенко атахха тэбилээн көрөр, хаста да тэттэ. Көҕөрөр буолла буолаах атаҕа. Ол гаман дьэ Степан Родионов тулуйда. Биир-бииргэ ахсаанан кыайда. Онтон бүгүҥҥү күрэхтэһиибит манан түмүктэннэ. Үс эргиири толору көрдүбүт. Ахсын оттон быһаарылаах хапсыһыылар барыта иннибитигэр бааллар. Кытаанах киирсиилэр оттон ахсын эмиэ буолуохтара. Республика чемпионата ыытылла турар. 384 кыттааччы кэлэн күн көрсө сылдьар 30 хамаандаттан, онотон асын барыта быһаарыллыаҕа. Эмиэ оттон бастаан Маман каналга хаалыахпыт уонна НВК каналыгар эмиэ барытын көрдөрүөхпүт. Оното билин Хасыҥааҥы покалаһабыт диэхэйин дии. Барыта тэҥҥэ буоллун. Өрөбүл субуота күнү үчүгэйдик атаары уонна харсын көрсүөхпүт. Билигин оттон интэриэһинэй буолуо арааран биһимэн бүгүҥҥү күннээҕи бастыҥ быраҕыылар, бастыҥ түгэннэри көрүөххэйин. Баһаалыста.